Poštovani gledalci, ovo je emisija Posle ručka. Pre nekoliko dana umrla jedna 15-godišnja devojčica, kažu predozirala se, uzela je samo jednu tabletu ekstazija. To nije prvi slučaj u ovoj godini. Mladi ljudi odlaze, eto, ne znam da li ludošću svojom ili nekih drugih, da li ludošću društva, o tome ćemo pričati danas. Roditelji su se u Aranđelovcu organizovali tako što su izašli na ulicu, kažu da je bilo 1000 ljudi. Protestovali, dali su spiskove policiji ko su sve dileri u Aranđelovcu. To su radili ljudi i u Lazarevcu, ljudi u Obrenovcu. Da li zaista došlo vreme do toga da moramo mi roditelji da izađemo, zaštitimo svoju decu? Naravno, štitimo i tako, što ćemo vas pitati na pravi način, da ne dođe do toga. Ali neko ne može to da uradi. O tome ću pričati danas sa mojim gostima. Hvala vam prvo što ste došli svi. Neki su već bili u ovoj emisiji, pričali smo o ovoj istoj temi i mislim da je ovo neiscrpna tema i da je bolna, vrlo bolna tema. Bora Radišić, dobar dan. Bora, hvala što si došao. Ti si na jedan poseban način, pošto si prestao da radiš aktivno u službi, bio si u Kragujevcu izvesno vreme i tamo si pokušao da edukuješ, ne pokušao, edukovao si mlade da ne ulaze u ovo. Inače si bivši načelnik 4. odeljenja za suzbijanje narkomanije i krijumčarenja. To je pravi naziv, je li tako? Tako je. Dobro. Pričat ćemo malo širo, da predstavim prvo. Svetlana Vuletić-Arsić, dobar dan. Dobar dan. Specijalista bolesti zavisnosti, neurolog, šef intenzivne nege u Drajzerovoj ulici. Dobar dan. Miroljub Petrović, doktor prirodnih nauka, to je jedno od doktorata koje mogu da kažem. To je dovoljno, Miroljub? Pa, dovoljno je. Znaš kako, čoveka predstavljaju njegove i rezultati njegova dela. Danas je lako završiti fakultet i steći doktorat, mnogi ga i kupe, ali ono što ljude prepoznaju u nauci i u poslu jesu rezultati. Tako da ja po tome... Znači, dovoljno reći Miroljub Petrović? Pa, dovoljno reći Miroljub Petrović. Hvala te. Ekaterina Tjurina, jesam dobro izgovorio? Jeste, pravilno. Vi ste Ruskinja, je li? Jesam. Mogu da kažem i ti si Ruskinja. Danas smo kao da smo došli gledaocima u kuću. Želeo bi da je tako, imaju utisak kao da pričaju sa prijateljima o jako ozbiljnim stvarima. Psiholog u klinici za odvikavanje od narkotika. Ja sam ljekar, specijalista psihijatrije, bila sam klinički farmakolog. A gde se nalazi ta klinika? Ta klinika se nalazi u Zemunu. Od 2007. godine otvorena je ovde, a inače je osnivana u Rusiji davnih početka 90-ih, kada je naš osnivač, dr. Vorobjev, to je započeo. A je li to neko iskustvo rusko preneto kod nas ili... Pa to je i rusko jedno iskustvo, jedne metode, a inače mi sarađujemo i sa lokalnim kolegama i širom sveta, sabiramo metode. I učimo od naših pacijenata još i najviše. Reci, pošto si došla iz Rusije, kada uporediš nas i Ruse prema broju stanovnika, gde je više droge? Pa droga je svugde. I u Rusiji, i ovde, ali ovde je kriza koja je možda jedan od prvih talasa krize. Ja mogu da uporedim za sada sa time šta se dešava u Americi i u Kanadi. Njima je došla jeftina droga iz Kine, opijatska, karfentanil, koji je u 30 puta jače fentanila, koji je jače heroina. I to je nešto što tek čeka Srbiju za par godina kad bude došlo ovde. A kako možemo, znamo da nas to čeka, kako da se odbranimo od toga? Pa to je zajedno, država, lekare, narod, svi zajedno možemo da se odbranimo od toga. Niko, nijedan pojedinac, nijedna ustanova ili samo država ne može to da uradi. Svi zajedničkim snagama možemo to. Miroljub, vidim da si krenuo, teo si da nastaviš. Pa ne, meni je došlo da ja odgovorim na ovo pitanje, da kažem, oslobodite doktora Branislava Peranovića iz zatvora i brzo se reši problem droge. Ja mogu da kažem da mi je zadovoljstvo i čast što je doktor Branislav Peranović studirao na mom fakultetu medicinskom, koji ja vodim, i doktor Peranović ima najbolje rezultate u lečenju narkomana. Pre 7 dana je ovde na ovom mestu sedeo jedan njegov štićnik koga je on lečio i koji je potvrdio onu tezu da u medicini ne postoje neizlečive bolesti, postoje samo neizlečivi ljudi, oni koji neće da se leče. I praksa doktora Peranovića, koji je više od 1200 ljudi izlečio od ove teške pošasti, narkomanije, je tvrdio isto ono što je ovde govorio i ovaj njegov štićenik, koji sada vodi jedan centar za odvikavanje od droge, zove se Božidar, zaboravio sam mu prezime, a to je da ukoliko se pacijent pridržava tog programa prirodne medicine, života u prirodi, zdrave ishrane i tako dalje, izlečenje je 100%, a u prošloj emisiji smo ovde čuli od prisutnih lekara da je stopa izlečenja na zapadu od narkomanije vi ćete mi ispraviti red veličine 10% i tako dalje. Čekaj, moraš da kažeš ovo je lečenje, one strašne slike koje smo gledali lopatom po zadnjici. Vidi, nije to bilo lečenje sa lopatom, lečenje je bilo sa... Evo, tu su ljudi koji, lekari konvencionalne medicine, koji znaju kakva je disciplina u tim bolnicama za psihijatrijske slučajeve. Znači, postoji neko ko tamo zavodi red kada psihijatrijski slučajevi prave probleme. Ovdje je bio slučaj da je taj koji je dobio lopatom po zadnjici bio neko koji je otišao na vikend, uneo je drogu u centar, vratio se i dao drogu ljudima, momcima koji se tu leče. I doktor Peranović ga je otkrio i dao mu je dve opcije. Evo ti 1000 dinara za autobusku kartu, ideš kući da se više ovde nikad ne vratiš, ili broj 2 da budeš kažnjen. Ovo je rekao, Branislave, molim te, nemoj da me šalješ kući, ako odem kući, ja sam mrtav. I onda je bio kažnjen pred svima, znači dobio je nekoliko udaraca po zadnjici, što je pedagoška mera i u Svetom pismu piše... Po Dušanovom zakoniku. U Svetom pismu piše modrica od batina i bol koji prodire do srca jesu lek zlome. Tako da kad biste uveli... Ali mi živimo u jednom liberalnom društvu, mi se sad ovde sablažnjavamo što je neka devojčica umrla. Pogledajte vi koliko je devojčica poginula u saobraćaju zato što su muškarci vozili auto, a konzumirali su legalizovanu drogu, a to je alkohol. Znači, alkohol je strašna droga koja ubija mnogo više ljudi nego ove zabranjene droge o kojima ćemo mi danas da pričamo, a ne pričamo o legalizovanim drogama kao što je alkohol. I niko se time ne bavi, o tome se puno ne priča. To je kao, ali evo sad odjednom droga. Mi živimo u društvu demokratskom, a u demokratiji su svi oblici nemorala legalizovani. Evo čovjek koji radi u policiji, pošto je sad u penziji pa ne može da bude smenjen sa svoje funkcije, može da priča koliki uski prostor, ja nisam radio u policiji pa ne znam, ali pretpostavljam, koliki uski prostor imaju policajci, evo inspektori ili ljudi sa velikim ovlaštenjima kao što je on, koliki uski prostor imaju da deluju, jer ta demokratija i taj koncept liberalizma jednostavno vam vezuje ruke da vi nešto ozbiljno uradite. Šta može da urade država? Država može puno da uradi. Znači što sam pitao konkretno, imamo ovo strašno predskazanje, tako ste rekli. Za jedno 3-4 godine ulaze ove najteže droge koje još nisu došle do nas. A hemijske su, naravno, to je hemija. Doktoru ne verujem da je 1200 izlečeno. Ja kad sam bio načelnik, ja sam imao pristup tim podacima. Svetska zdravstvena organizacija je rekla da je izlečenje 0,25, ako se ne varam, ili 0,2, što je i to veliki postotak. Ja u mojoj službi nisam mnogo ljudi video koji su se izlečili iz droga. Oni su se lečili prijatelji u ovoj medicini. Da, doktor je u pravu. Može da se izleče na način na koji je on pričao, ali postavljam pitanje, kad se ti ljudi vrate iz tog okruženja koje nije njihovo okruženje, koje je okruženje Beograd, koje je okruženje Kragujevac, kako će da se ponaša? A ja ću vam reći iz mog iskustva, da čovek koji se lečio od droge, pođe ulicom, prođe pored dilerskog stana, počinje da se znoji, počinje da utiče organizam na tu... Da reaguje, to je živa istina. To je istina. To je istina. Znači, sve je okej. I vi, doktore, znate, i pola populacije Srbije zna da je to psihofizička zavisnost. Fizičku zavisnost ćemo rešiti kao što su to rešili u tom manastiru ili u tom okruženju. Za 7 do 10 dana zavisno od ljudi, fizičke konstitucije. Znači, mi ćemo tog čoveka staviti u izolaciju, potkrepiti ga lekovima, stručnim čovekom koji će da ga observira da ne umre od drugih stvari i on će za 7 do 10 dana fizički da se izvuče. E, sada dolazimo do one psihičke strane. Kako ćemo taj ekser iz njegove glave da izvadimo? Ekser, znači droga koja je ušla u mozak, kako ćemo je izvući? Kažu da treba duplo vreme od korišćenja ili čak troduplo. I to ćemo da ispoštujemo. Ali ja nisam i opet skeptik da svi ti ljudi koji prođu taj tretman, kad dođu u svoje okruženje, da li neće posegnuti za drogom? Ja se izvinjavam, ja pričam o drogama. Ne želim uopšte da uzem novi termin lica koja konzumiraju psihoaktivnu supstancu. Ja se izvinjavam zbog gledalca da ih ne dovodimo u situaciju, bar ja neću tako da diskutujem, to je za mene droga. Ok, imamo na vezi nekoga, samo ćemo razgovarati još. Izvolite, dobar dan. Halo, dobar dan. Hvala što ste zvali, izvolite. Pa ovako, ja bih htjela se uključiti kao majka bivšeg zavisnika od heroina koji se leči u Drajzerovoj i uspešno se leči u Drajzerovoj od heroina, s tim što je dobio buprinofen lek koji se isto zloupotrebljava, bar tako kažu, u ustanovu i u kojoj je poslat je Laza Lazarević zbog konzumiranja alkohola, za koji smatram da je, kao gospodin Miroljub, da je gora od droge i da se mnogo teže skida sa alkohola nego sa heroina i sa drugih psihoaktivnih substanci. I da se jako malo priča o toj temi alkoholizma. Da se pitam, gospođo, šta ste vi sve doživljavali? I kada ste primetili prvi put? Ja sam doživljavao, kažu da su deca slika roditelja. To nije tačno. Naše dete odrastalo sa puno ljubavi, pažnje, negovano, i primetili smo prvi put sa 16 godina da konzumirao marihuanu. A posle marihuane je prešao na, naravno, da se uvod prelazi na neke teže droge, pa je tu posle bio heroin, pa je tu bio i amfetamin i sva ostala druga sredstva. Mislim, on je u sebe unosio, dva puta imao overdose i spašen je, hvala Bogu, ali evo, borba naša traje, on sad ima 37 godina i naša borba traje 20 godina. Imate još dece, gospođo? Ja imam još dvoje dece, imam ćerku i sina. Kako su oni reagovali na sve? Ste uspeli da ih sačuvate? Da, oni su sačuvani. Ćerka mi je vrlo uspešna, mlada žena. Pre mesec dana je postala i majka. Drugi sin je isto mlad čovek, uspešan, ima 23 godine. Znači, njih sam uspela da spasem. Posledice po njihovu psihu su stravične, jezive, traumatične. To im je vrat, naravno, pa da. Uspeli su da se izvuku gledajući vrata koji tone. A sad mi recite, vaspitovani su na isti način. Šta je to po vama odlučilo da ovaj uđe u ovo u čemu je bio, a ovo dvoje ne? Da vam kažem, iskreno, ja ne mogu da krivim ni društvo, ne mogu da krivim nikoga. Ne znam, da li smo mi kao roditelji negde pogrešili? Roditelji mnogo veruju svoje deci. Kad zavisnik uzme heroin i kaže neću nikada više, to je laž. Znači, ne treba verovati. Tako je vaspitavan da ne laže, da bude iskren. I u prvim momentima mi smo njemu bezuslovno verovali. Do onog trenutka dok nismo videli da je on otišao u totalni ambis. Pa ste toliko baš imali poverenja u njega, vidite da se to stalno ponavlja? Pa znate kako, u početku smo imali poverenja, pa se on sredi na 10-15 dana, ne uzima ništa, pa onda ponovo uzme, pa onda ponovo obeća, i dok smo mi shvatili da je to, jer nikada nismo ni imali kontakt sa drogom niti sa bilo kakvim tipom, ni alkoholom, ni ničim. Naša porodica je jedna stvarno srećna porodica bila do tog trenutka dok on to nije počeo da radi, ali smo sad jedna nesrećna porodica, jer trenutno se leči od alkoholizma. Znači, on je otišao iz jednog poroka u drugi porok, ne uzima više. Od jedne vrste zavisnosti u drugu, da. Da, tako da mislim da isto toliko treba pažnje da se posveti i alkoholu i uzimanju tih ekstazija koji uz alkohol dovode čoveka do halucinacija, do raznoraznih drugih psihičkih problema. Tako da od jednog mladog, zdravog čoveka postao osoba koju, evo ja pričam, sad se tresem, nije mi ni malo prijatno, ali želim da doprinesem koliko toliko da roditelji stvarno ozbiljno shvate problem droge, da se ozbiljno pozabave decom i da im ne veruju ništa. I nešto vas pitam, gospođo, prijatelji, rođaci, kako oni reaguju kad to krene? Pa znate šta, prijatelji, rođaci se uglavnom prave da ne znaju, jer mi ne pričamo otvoreno na tu temu. Prijatelji znaju, tu su da nam pomognu, ali dok on sam ne reši sebi da pomogne, ali čvrsto sam, uz našu, naravno, pomoć roditelja i sestre i brata, i tu nema pomoći. Hvala veliko, ja znam, ne znam da li vam je lakše, ali mislim da će mnogima koristiti. Da pitam, je li ovo tipična priča? Da li ja mogu da odgovorim na bar dva pitanja, se izvinjavam, doktorka? Naravno. Prvo pitanje za gospođu. Ja mislim da je otišla. Ona, nema veze, sluša, znači, taj dečko, odnosno njen sin, kad nije imao droge, on je počeo da uživa alkohol. Taj njen sin, kada je bio na drogama, gospođa je mislila da se on otkačio od droge. Znači, to su te prolazne varijante gde roditelji se uhvate za slamku, a ne za balvan. Znači, kad nije bilo droge, on je dolazio kući, molio za pomoć, ulazi u alkohol. To je poenta. I taman kad vi pomislite kao roditelj, on se nešto stabilizovao, Nema stabilizacije. Ovo je tipična priča, da? Ovo jeste tipična priča, samo da odgovorim Miroljubu gde su između ostalog ljudi od tih 1200. Eno ga jedan na mom odeljenju. Čisto da znate. Znači, koji je inače bio prisutan baš u tom incidentu. Znači, kad pričamo o ovoj bolesti, jako je važno da ipak kažemo da je hronična. I da je izlečenje i zalečenje jedan mukotrpan i zaista jako, jako dugačak proces. Priča koju je gospođa ispričala jeste tipična. Postoji žanr u, kako bih rekla, slengu zavisničkom gde oni kažu od đanka do šanka, mislim. Što znači da mnogi zavisnici promene određenu vrstu psihoaktivne supstance. Ali to nije zapravo pravilo u mladim populacijama. Ovo što je govorila Ekaterina, mi smo zapljusnuti više onim što smo mi očekivali pre nekih 5-6 godina, da će stići psihoaktivne supstance koje su klupske droge, da će se ljudi koji uzimaju opijate uvući u medicinski sistem, znači da će biti zapravo opskrbljeni na neki način sistemski lečeni i da će te nove droge, klupske droge koje dolaze sa zapada, mahom i dolaze iz zemalja Benelux i tako dalje, i koji su pre 10 godina bile top droge u njihovim zemljama, stići u Srbiju. To se dolaze kod nas? Da. Kao što će karfentanil i drugi novi opioidi stići kod nas. Ili fentanila već ima, ilegalno se koristi i slično. Znači, mi kao stručnjaci pratimo što se dešava u svetu, ali mi smo druga linija odbrane. Ili možda treća. Prva linija je porodica, onda je to država koja treba da spreči snabdevanje narkotika, jer da tržište drži na neki način koliko god to moguće pod određenom presijom. A mi smo treća linija odbrane. Mi smo ljudi koji pomažu, mi smo ljudi koji leče, mi smo ljudi koji daju savete, mi smo ljudi koji slušaju, mi smo ljudi koji organizuju, kao gospodin, mi smo ljudi koji imamo stav različiti, ali se slažemo da bi trebalo da imamo državu koja treba da promoviše zdrave stilove života. I mi se tu apsolutno slažemo, mislim, svi zajedno ovdje. Da je to najvažnije. Evo sada pitanje, dakle, kako sprečiti, da li je moguće da sprečiti da droga ulazi, kažemo, predviđamo šta će ući. Ma nemoguće je to. To ako mi pričamo da ćemo, bili su neki političari pre 10 godina koji su rekli mi ćemo da izbacimo drogu iz škola, to je van pameti. Tako se ne bori protiv droge. Droga će uvek doći do konzumenta. Mi moramo prevencijom dovesti situaciju da mladi ljudi ne uzmu. Tebi sam govorio, ako možemo na ti, u crnim biserima. Moja ćerka se ljuti na to kad ja apostrofiram. Moja ćerka koju ja nisam mogao toga da se setim, mene je bilo sramota. Ona je imala 13-14 godina. I kad sam pošao kod tebe u emisiju, ona mi je rekla jednu rečenicu. Ćale, kad u kafiću padne droga na sto i tu sede 3-4-5 mladih ljudi, ko ne ustane, on će probati tu drogu. Šta to znači? Znači prevencija, da dete koje sedi sa svojim društvom zna o čemu se radi. Da nauči da kaže ne. Da naučimo decu da ne uzmu drogu. Pitanje za tebe, šta će devojka u kafiću? Dobro, sad ulazimo... Ulazimo u suštinska pitanja. Šta će dete u 14 godina na mestu da se toči alkohol, da se puši duvan? Ajde, reci ti... Sistemski. Šta je sistemski? Zakon, parlament. Ko je pustio to dete u kafić? Pa pustio ga valjda otac. Nije otac. Majka. Pustio ga je barmen. Odnosno, ovo je vlasnik kafića. Pa ne, vlasnik kafića otvorio vrata, ali i otac mu je dao tom detetu. Ja sećam jedne moje rođake koja je počela da puši, ona je starija od mene 10 godina, i njen otac, ja moj dalji rođak, on priča meni. Kaže, moja ćerka kada je propušila, ja sam, pošto je on isto pušio, ja ujutru kad odem u prodavnicu da kupim sebi cigare, ja kupim i njoj i stavim je ovde pored televizora, da ona kad ide u grad, da se ona od drugih ne grebe za cigare, nego eto ja njoj. Znači, on tako njoj, da kažemo, povlađuje. Ne povlađuje, nego... Tako da, roditelj je onaj koji odlučuje da li će dete... Zašto moja ćerka ne ide u kafić ili moj sin? Otkud znate da ne ide? Ja znam. Ja odlično znam da ne ide. Jer zna kakve bi bile konsekvence da ode. Kakve bi bile konsekvence? Ne bi bila više deo moje porodice. Izvoli, budi deo kafanske porodice. Kraj priče. Sam imam nekoga na vezi, izvinjam se, pa ćemo nastaviti. Izvolite. Kraj priče. Halo, izvolite. Halo? Bio je interesantan deo razgovora ovde, ali da ne čekate puno. Izvolite. Halo? Da, čujem vas, izvolite. Poštovanje, Vanja. Recite. Prvenstveno da pozdravim vas kao voditelja kojeg obožavam i sve vaše goste dužno poštovanje. Ta vaša tema je vrlo vruća tema. Tema koja je tema društva u kojem su naša deca i gde naša deca rastu. Jer od 80 i nekih nijedno naše dete nije videlo ništa lepo, a pruženo im je mnogo. Droga je na tržištu dostigla takvu cenu da je može kupiti i najsiromašniji čovek, to verovatno znate i vi i vaši gosti u studiju. I ja sam majka jednog deteta koje je, eto, nažalost, ili kako god se to kaže, kažu sticaj okolnosti, da li sticaj okolnosti ili sticaj društva, niko nema pravo da kaže da nisam odgovorna majka, jer sam je lečila, ne lečila, bila je anđeo u mojim rukama do te neke 19. godine. U 19. godini dete nije malo, kada je, eto, sve to tako otišlo. Znači, od dedeta koje sam imala, đak generacije, vrh vrhova, dostigli smo dno dna. Reste, imate još dece? Jeste u braku? Nisam u braku. Imala sam još sin. Imala sam sina koji je pre 2 godine otišao. Napustio ovaj svet od kancera želuca. Zašto sam se javila? On je imao 11 godina kad je ona počela. Bilo ga je sramota. Bilo ga je stid. Jer imao sestru koja se ponosio. I sve to držao u sebi. Bilo ga je sramota da neko zna da je ona njemu sestra, a bio je previše ponosa na nju. Jer mu je sestra. E između toga i toga on se razvoleo. Moja sada već odrasla žena i danas koristi narkotike. Ja nemam sina i sve ime na dlanu. U školama, kada su deca bila mala, znači pričam i kada mi je sin išao u školu, kada je bilo ono testiranje, pa mi roditelji treba da potpišemo. Preko 60% roditelja ne dozvoljava da se deca testiraju. Da, to je greška. Jer ako jedan roditelj, bez obzira ja imam problem, pa imam, oni možda imaju 4 i 5 dece, pa nemaju, a se ne zna da li će imati, a nisu dozvoljavali da se deca testiraju. Tako da je druga doba ovog vremena. Jeste lečila vaša ćerka? Jeste pokušali šta? Ako biste izmislili jednu ustanovu, nema u kojoj nisam bila, ne samo u našoj zemlji. Dogod sam, izvinite Vanja, nisam vas čula. Ništa, pa to sam vas pitao upravo što pričate sada. Verovatno ste došli do prosjačkog štapa u tim lečenjima i putovanjima. Na minus prosjački štap. U minus prosjačkog štapa. Ako vam je bilo lakše, gospođa, mislim da gledaoci će verovatno izući pokuj. Jel opet i ovo tipično? Volela bi samo da neko to čuje i da čuvaju svoju porodicu. Nikad ne kažem da ne treba pomoći bolesnoj osobi, ali treba čuvati svoju porodicu. Ja sam moja ćerki 17 godina pomagala i ceo svet mi se vrte oko nje. Zaboravila sam mnogo toga da sam i ja živa i da imam zdravog sina i pametnog. Ne bi li njoj pomogla. Ne znam da li me neko shvatio i da sam se jasno izrazila. Sve smo shvatili, hvala vam veliko. Ali čuvajte svoju porodicu, a brinite se za njih. Hvala vam veliko. Ona je istakla 3 bitne stvari. Prva stvar je da je pokušala mnogo toga i da je, nažalost, to nije uspelo. Što govori o bolesti koja zaista, kako bismo mi to rekli, ima neizvestan tok i ima neizvestan kraj. I smrtonosna je. Tako da mnogi ljudi koji uzimaju droge uvek to zaborave, da je ta bolest smrtonosna. Da porodica doživljava ozbiljnu patnju, da je cela porodica u toj čitavom krugu. Istaklo je još nešto vrlo važno, sa čim se mi, naravno, i predstavnici policije susreću kada rade razne vrste edukacija. Kad želimo da uđemo u neke škole i institucije da radimo edukacije, susrećemo se sa tim problemom da ljudi možda dođu da slušaju jedno predavanje ili već drugo predavanje, da roditelji nisu zainteresovani, a kada treba da testiramo decu, ljudska prava, dečija prava itd. Znači, ona je skrenula pažnju zaista na neke vrlo opšta mesta, ali na neka mesta gdje mi imamo problem, naravno, zbog toga što su prava dece s razlogom zaštićena, ali se postavlja pitanje cost benefit. Znači, da li bi mogli ili ne bi mogli. U nekim drugim državama postoji određen konsenzus, znači tu određenim školama, da se deca testiraju sukcesivno i da roditelji potpisuju automatski kad uključuju. Mislim da je možda to tako i u privatnim školama u Rusiji. Kod nas je sada prenijet na državnom nivou zakon o testiranju dece i to je mnogo polemisalo, sa puno bilo razgovora o pravima, o tome kako to testiranje možda bude iskorišćeno na štetu učenika, u zloupotrebu i sve to, ali nekako to je usvojeno i to ipak radi. Јас се извинјавам да падам у реч, али мислим да тоа е и лична одговорност родителя кој може сада едноставно да оде во апотеку и да купи тест, кој кошта 1500 dinara мање више. Ти си ми донела нешто да покажеш, ај покажи слободно. Значи ево слободно, значи постоје тестове на 10 врста наркотика, овако тест плочица која се отвара, стави се урин и тоа е тоа. За 1 minut vi znate da li vaše dete nešto uzimalo. Samo polako pričate. Šta radi? Dakle, kako se to zove? To se zove urin test na 10 vrsta droge. Aha, znači tako dođe da kaže hoću test na droge da mi date. Da, na 10 vrsta narkotika. Na 10 vrsta narkotika? Da. I kako se koriste? Donesete kući? Taj test otvara se jednostavno, kao test pločica. Ovde do ovde spušta se u mokraću. Dete treba da piške. U mokraću, da. O mokraću, ali jako je bitno da se zna da to je njegova mokraća, jer ljudi koji već duže u zavisnosti mogu da podmetnu, da stave svašta zamjesto toj mokraći, ili roditelji ne uđu u WC i ne gledaju da to je mokraća njegovog deteta i onda se napravi da test je negativan, a realno nije. I onda se stavi to po topisu u mokraću za 1 minut, ako postoje 2 trake na svakoj od ovih, test je negativan, gdje ima 1 traka, test je pozitivan. Piše ovdje svi vrste substance, vrlo jednostavno uputstvo ide u pakovanju. U svakoj poteci ima, jel? Po većini ima. Ima na pljuvačku, ovako skoro stigao test, znači isto na... Pa šta je to isto kod nas? To je isto kod nas sada ušu, sada prodaje, sve ovo u Srbiji prodaje se. Jednostavno apotece, samo ispod jezika se drže vrlo brzo. Ovo je na pljuvačku. Na pljuvačku, aha, dobro. Čak i efikasnije, kažu naši pacijente. Mi koristimo i dalje urin testove. A recite mi, je li to može marihuana ili samo ove... Jeste, tu ima sve. I marihuana, i opijati, i benzodiazepine, i amfitamine, i metamfitamine, i ekstazi. Sve se može. Ali taj test pokazuje neke vrste substanci u roku od 72 sata, neki duže. Ako intenzivno konzumira se marihuana, čak i do 5 nedelja. I tako, znači za svaku substanciju postoje određeno vreme. Tako da mislim da najbolje preporuka roditeljima, čim imaju bilo šta, čim imaju neko sumnjivo ponašanje, odmah u apoteku, odmah test, da se ne čeka. Jer to je ključno. A da može sad dete da kaže, oni mene teraju na nešto što ja neću? Mogu ja da uđem u razgovor? Naravno. Mi počinjemo da pričamo o tim stvarima za koje ja isto kažem da su potrebne. Ali se vraćamo na početak, to će da me doktorka podrži. Od 100% dece, 70% dece neće da taj test izvrši. Čekaj, pa postoji roditelj. Ali to je već opomena. Pa slušajte me zbog čega. Jer to dete je pozitivno na taj test. A da ne bi bilo pozitivno na taj test, pa ne bi ni trebalo test da se vrši. Znači, ja jesam za to. Ali ajde naterajte vi dete koje uživa drogu da se testira na to. Jer da taj problem postoji. Pa ne bi došlo ni do testiranja. Ako sam ja dobro to lepo radim. Zavisi u kojoj fazi testiramo. Ako testiramo adolescente, Ekaterina će se složiti, koji imaju 14, 15, 16 godina i ako ih roditelji na neki način uslove nekom situacijom dovedu kod nas, kod koleginice ili to urade kod kuće, oni će i pristati. Ako govorimo o zavisnicima koji su duboko u tome, oni će manipulisati, slažem se sa vama. Mi svi znamo da zavisnici dolaze na lečenje mahom kad moraju i kad su pod pritiskom, a ne zato što apsolutno žele. Doktor će da me podrži. Evo, doktor će da me podrži. Neću da te podrži. Da, to dete od 13-14 godina. Vi hoće da ga naterate da to uradi. Vaše dete kaže, samo sekund, tata, hoću da idem u kafić, treba... To je kao što imaš. Eto, ideš u kafić, prva testa. Pazi šta je preventiva u ovoj medicini o kojoj oni pričaju. Ovo što ste rekli malo pre da su štićnici Branislava Peranovića kod vas, to nije tačno, koji nisu lečeni. To su oni koji su napustili centar kad je on uhapšen. Dečko je bio 2 godine. A bio je 2 godine, nije se izlečio, ali je bio u procesu izlečenja. I onda kad je izašao iz centra, onda mu nema više spasa. Ali vi kad pogledate, imate na internetu masu video svedočanstava koji su bili i koji su izlečeni. Znači 100% izlečenja ako se pridržava programa. A ovo, pazi ovo, pazite šta je preventiva. Mislim da video svedočanstva nisu relevantne. Ako nisu relevantne, čovjek je bio narkoman, oženio se, ima porodicu, ima privatan biznis. Imamo u našoj praksi koleginice. Ali pogledajte koliki je procenat kod Branislava Peranovića, to je ogroman procenat. Evo pogledajte njegov, ovaj štićnik koji je ovdje bio Božidar prošle sedmice. Pogledajte koliki je procenat kod njega. On kaže 100% izlečenja ako se pridržava programa. A mi sad ovdje pričamo da je prevencija to da se deca testiraju da li uzimaju narkomane. Ne. Pazi. Evo imamo isti slučaj. Naravno, to nije prevencija, ali mi sad o tome pričamo. Pa imate prevencija, kaže, besplatno se testirajte za razne bolesti, jer ćete tako da prevenirate ako je bolest začepa. Valjda bi prevencija trebala da bude ono što o čemu je govorio doktor Milan Jovanović Batut, koji je išao po Srbiji i učio narod da zdravo živi, da održava higijenu i tako dalje i tako dalje. Ja ću navesti primer, evo, doktora iz konvencionalne medicine, ja se bavim prirodnom medicinom, onom starinskom, koja se zasniva na higijeni i preventivi. Doktor Jovanović, sigurno ga znate, koleginice jedna i druga, koji je osnivač bolnice za psihijatrijske bolesti Laza Lazarević. Mi smo bili u jednoj emisiji, pošto sam ja, moj institut je objavio knjigu o depresiji. Ja sam pričao o tome da psihosomatske bolesti, jer bolest zavisnici su problem duhovne prirode, se prevashodno, se najbolje rešavaju fizičkim radom. I to je terapija koju je primjenjivao doktor Branislav Peranović i koju je primjenjivao njegov štićnik gospodin Božidar, koji je bio u prošloj emisiji ovde pre 7 dana. Mogu ljudi da pogledaju na YouTube-u tu emisiju posle ručka. Znači, fizički rad. Fizičkim radom vi rešavate problem zavisnosti na najbolji način. Ovde vi šta imate? Vi u psihijatrijskim bolnicama, oni su na nekim lekovima, u polusvesnom sam. Samo da završim, samo da, nemojte da me prekidate, ja vas nisam prekidao, molim vas, nemojte da me prekidate. Nije tačno da u psihijatrijskim bolnicama. Samo da završim, pa onda vi mene replicirajte. I sad gledajte ovde, vi sad imate, ja sedim sa doktorom Jovanovićem i on prvi put sluša mene, šta ja pričam. I kaže o meni, kaže, doktore Petroviću, ja prvi put slušam ovo što vi pričate, ali evo ja, on je u penziji. Ja tvrdim da ovo što vi pričate je istina, ja nikada na taj način nisam razmišljao. Ja sam bio psihijatar u Leskovcu, pošto on iz Leskovca, pa je posle došao u Beograd i tu osnovao Lazu Lazarević. Kaže, ja dok sam bio psihijatar u Leskovcu, nikad mi nisu dolazili sa sela pacijenti da boluju od depresije. Nikada. Zašto? Su fizički aktivni, rade. Znači, depresija je bolest gradova, depresija je bolest, narkomanija je bolest gradova, vi ćete teško naći dete na selu koje pomaže roditeljima i koje je zaposleno nekim radom oko bašte, oko stoke, oko njive i tako dalje. Ono nema vremena da se bavi glupostima i narkomanijom. To je bolest dokone dece, razumete, u gradovima koja ništa korisno ne rade, koji idu u ove škole, evo kakve su, takve su. Znači, ja pozivam roditelja, ako hoćete da zaštitite dete, po zakonu u Srbiji vi imate pravo na oblik kućnog školovanja. Dakle, pre školske godine kažete ja ću moje dete da obučavam kod kuće, to imate po zakonu, ko ne veruje možda pročita, i na kraju godine dete da polaže razredni ispit i sačuvate dete od neprijatnih situacija, ne samo od droge u školama, nego od fizičkog zlostavljanja i seksualnog zlostavljanja koje je danas... A da li si siguran da svaki roditelj može, da on ima to znanje, da može na taj način pripremi dete za dalje? Može i da ga uništi sa tih godinu dana. Kako da ga uništi? Pa poleti, odakle dete uči. Znači, svako može da uzme udžbenik, kad ti dete naučiš da čita i da piše. Dete može samo da čita udžbenik i da... Znaš ti kakvi su ti testovi u školama? To je samo da puste decu da budu mirni, da ne prave probleme. Dobro, da čujemo, izvolite. Da li smo završili? Meni se sviđa način našeg mišljenja. On je vrlo asocijativan, da ne kažem skokovit. Počeli smo od narkomanije, stigli smo do zabrane u školama. Ali da se mi vratimo na temu, kao prvo... Znači, da bi nešto bilo referentno u lečenju, mora iza toga da stane struka, odnosno mora u svakoj nauci moraju da postoje određene metodologije kako se nešto istražuje. Znači, metodologija nije na YouTube-u. To prvo nije tačno. Znači, zna se kako se metodološki svaka bolest prati, zna se kako se metodološki procenjuje da li je neko izlečen ili nije izlečen. Dogovorili smo se da mi nećete upadati u reči, evo ja neću vama. To je prvo. Drugo, ono što ste govorili o tome da su u psihijatrijskim klinikama u koje spada koleginična klinika i naša, pacijenti ne leče radom. Naši pacijenti provode sate i sate u okupaciono-radnoj terapiji. Osim toga, komuna koju vodi jedan štićenik nije, kako bih rekla, sveto pismo. Mi imamo mnogo komuna u Srbiji koje vode različiti ljudi, pre svega svetovna lica. Zašto da ih ne reklamiramo? Zemlja živih, koja se nalazi, mislim, na Fruškoj gori i slično. Drugi, ajde da ne pomenemo, pošto ne pripadaju hrišćanskoj veroispovesti koja je najpopularnija na našoj teritoriji, ali postoje i mnoge druge, koje se sve baziraju na radu, takođe. Ali masa tih pacijenata koja provede godine, mi imamo pacijente koji su provodili u centrima godine, dođu kod nas da se pohvale, siđu sa železničke stanice, zdravi kao dren, lepi kao jabuka, pohvale se i kažu, vidite kako izgledam, divno. Provedu 6 meseci u Beogradu i overdoziraju. Šta hoću da kažem? Ti ljudi treba zapravo da nauče da žive u Beogradu, a ne u izolaciji. Život u izolaciji je početak njihovog lečenja i sticanja nekakvog zadovoljstva radom za koji ste vi potpuno u pravu. Da je rad oslobađa, mislim da pomaže da čovek bude zadovoljan nečim što je stvorio i da vidi neku nagradu. I oni tamo vide u tom poslu kojim se bave. Ali oni to moraju da ostvare i kad se vrate u Beograd. Još jedna stvar, ja sam imao pacijente, ne jednog, koji je vršio pšenicu pa nije došao na zakazan prijem, a kad je došao ima trake od one bele majice kako je vozio traktor. Znači, apsolutno, izvinite, moram da vas demantujem, da iz čitave Srbije deca dolaze u našu ustanovu, a pretpostavljam i koleginicinu. Oni su vrlo različitih kategorija po svom obrazovanju, porodicama iz kojih potiču i, nažalost, narkomanija ili bolest zavisnosti generalno nisu bolesti bogate dece, oni su bolesti sve dece. Mi imamo puno dece koje potiču iz vrlo siromašnih, vulnerabilnih grupa, romskih porodica. Na mom odeljenju trenutno leži njih nekoliko. Rekli biste da su oni zapravo vrlo oskudnih primanja, ali oni imaju novca za uzimanje narkotika. To je bolest koja pogađa sve slojeve. Onda dolazimo na policijsku varijantu. Da bi neko mogao da kupi drogu, mora se baviti krivičnim delima. Tačno. Najčešće tačno. Ali ja bih opet vratio emisiju, dobro doktor kaže, pre ovih lekovitih priča. Ja bih prešao i došao na prevenciju da ne dođe do svega toga. Uopšte nije rečeno prevencija, nego ako sumnjaš... Jeste jedan deo prevencije, ali kad mi dođemo da sumnjamo, onda to više... To više nije prevencija. Ali roditelji to moraju da znaju da imaju opciju. Da to postoji, da. Da to postoje. I deca treba da zna da imaju opciju. Znate šta je prevencija za mene? Znači, ja sam uličar. Uličar. Ne, ja sam sa ulice, nema tu razgovora, ja se ne stidim toga. Prevencija je da roditelji i deca, bar roditelji da budu 5% u većem znanju nego deca. A to nije tačno. Ja sam držao u Kragujevcu 40 škola predavanja. I vrlo lepo sam imao, ne reklamiram se, to više ne radim. I neću više to raditi. Deca su mi postavili jedno pitanje za koje sam ja teo da padnem u nesvest. U Beloševcu, to je mesto, kao što je, ne znam kako da kažemo, a da li biste vi mogli mom tati da ovo ispričate što ste nama ispričali? Znači, on je prevazišao sa 14 godina, 15 svog oca. A vi znate, kad neko prevaziđe ovog svog roditelja, on je veliki naučnik, veliki... I po svome radi. Ali ako prevaziđe u negativnom smislu, onda je to otišlo đavola. Prevencija je osnov svega. Prevencija najviše... Vanja, prevencija... Nemoj da se zavaravamo i gledalce da zavaravamo. Prevencija najskuplja. Šta vi mislite da lečenje? Lečenje jeste skupo. Prevencija je još veća. Još je skuplje. To se slažem. Mi smo išli u školu romske dece da čitamo lekcije. Niko nije podržava. Vi morate da imate stručnjake u policiji u vezi toga. Vi morate da imate stručnjake u carini. On govori o društvu kao prevencija. Vi morate da imate u svim segmentima. Valjda roditelji su prva linija odbrane prevencije. Vi morate roditelje da napravite da znaju šta je droga, da znaju da osete svoje deco. E sad, znate koji je tu problem najveći? Što roditelji neće da osmatraju svoje djecu. Nego oni počinju da osmatraju tek onda kada počinje da nestaje novac iz kuće, kad počinju da zivkaju telefonima, dugo je pare, kad uđu u svoju riznicu da uzmu zlatne nakita, odu na negde u operu pa vide da nema zlatnog nakita, gde je zlato, gde su novci i sve ostalo, onda počinje kasno. Ali znaš gde sad mi dolazimo? Mi sad dolazimo do jednog opet pitanja koje se neće svidati liberalnim ljudima, a to je ko može da ulazi u brak. Kad čitaš u Svetom pismu i u starim srpskim zakonima, u brak su mogu da uđu samo oni koji su u stanju da izdržavaju porodicu, koji imaju garancije svoje porodice i u starim vremenima, kada si ti u brak ulazio sa garancijama, takih problema nije bilo. Nisi imao ni penzijski fond, nisi imao ni ovaj zdravstveni fond. A ovo što kaže gospođa da treba da se konsultuje struka. Mi sad možemo da pričamo da li je to struka ili nije. Ako vi imate... da se svake godine sve više i više novca ulažu u tu medicinu, ja poštujem traumatologiju, poštujem hirurgiju, ali pogledajte, vi imate svake godine sve više i više para se ulažu u medicinu, a sve više i više imate bolesnih ljudi. Znači, kako je to medicina, evo, ostavljam gledalcima da zaključe, tako da ovaj pristup lečenju, ja mislim da nije dobar, a ovo što kaže gospođa da dolazi iz svih slojeva, ja nisam to osporio, ali ja samo kažem jednu stvar. Da li je procenat narkomanije od dece u gradovima i od dece u selima identičan? Apsolutno ne. Apsolutno ne. Vi ćete reći da je to sve isto. Mislim, svako ko... Ne, ali nešto, Miroljube, da li je procenat u malim mestima u velike miste? Evo, Kragujevac je ostao toliko ljudi bez posla. Ne, ja imam podatak. Ne znam da li se sećate Obrenovca pre 30 godina. Isti je bio... Se sećate kad je bila ona frka? I onda su mene zvali. I zvali su još neke ljude iz grada Beograda da dođemo tamo, da objasnimo ljudima šta mi kao policija radimo u tom gradu. Naravno, Mi smo poslali naše operativce jedno 7 dana ranije da malo osmotre situacije i došli smo do sledećeg zaključka. Upravo što doktor priča. Sva ta deca koja su ušla u problematiku su deca roditelja koji su za 2 godine kupili kuće od po 200.000 maraka, kupili deci automobile od 50-70.000 maraka, hoću da kažem su se bavili švercom benzina. Ti ljudi su mislili kad svoje deci daju pare da mogu da budu sigurni da oni neće biti narkomani. Znači, Lazarevac, sećaš se, isto je bila ta situacija. Jer u manjim mestima ima veći procenat možda u Lazarevcu narkomana nego u Beogradu po broju stanovnika. Imamo samo na vezi nekog. Izvolite, dobar dan. Ima to svoje. Imamo samo na vezi nekog. Dobar dan, izvolite. Hvala, dobar dan. Hvala što ste zvali prvo. Gospodine voditelju, ja vas pozdravljam i zaista imate dobre emisije što se tiče edukacija naše dece, samim tim i roditelja, ali vas molim, imam iskustva i familije nas od dna više ne možemo da ispomažemo, neki se bogato na kontu te naše dece, ali ja pitam, ima li leka za izvor tog zla? Recite, jeste... Ja ne mogu samo da budu škola, roditelji, što znam, mi koji se zauzimamo da ih lečimo, ljudi koji ih leče. Ja molim ljude, neka me ne pogrešno ne razumeju, deca su rođena zdrava i prava, pogotovo unazad 3-4 decenija, ali ovo zlo koje se bogate na našom decom, nad našim jadima i mučenjima, i onako smo siromašni. Samo nam ovo nedostaje da dotaknemo dno dna i da vapimo za životima i za našom mladošću. Ima li izvor da se uništi to zlo? Da se pita nešto, ste vi imali... Nemojte me ništa pitati, sve vam je jasno, Vanja, kad vidite šta se događa u svetu, a nekamo li samo u Srbiji. Pa znate gde je najžešća rupa i zlo nego je na Kosovu i Metohiji ta proizvodnja droge i ta organizacija za protok droge, za protok sveg zla. Ali da li se može stati tom zlu i tom jadu već jednom? Očajna sam, ne mogu više da slušam, jer zaista deca nam stradaju. Hvala vam veliko što ste zvali. Siguran sam ste imali ličnu priču, ali ono je teško da govorim. Evo, otvorno da kažem, ovi roditelji u sva 3 grada koje sam pomenuo dali su spiskove dilera. Kažu da u svakom gradu znaju ko su dileri, da nastavnici znaju u školi ko su dileri koji čekaju decu pod školom. Zna li to policija? Sigurno zna. Je li znala u tvoje vreme? U moje vreme tako nije bilo. Da li je znala ko su dileri? Na sreću i na žalost. Mogu ja da pitam inspektora da odgovorim na to pitanje? Ajde, pitajte. Šta bi bilo kada bi policija pohapsila... Kad bi se utvrdilo da su svi sa tih spiskova zaista dileri droge i kada bi se svi pohapsili. Ne može da se pohapse na takav način. Ne, pazi, ti dobiješ kao policajac dojavu da ovaj prijava protiv ovo, da kažemo da ovo pravosuđe kako jeste, delo je ekspeditivno ko u Dušanom carstvu, svi se pohapse dileri droge, koji su sa tog spiska potvrdili se desu, da li bi nestalo droge u Aranđelovcu? Nestalo bi za jedan kratak period dok se ne bi drugi došli. Ali to ne može se uradi. Nemojte opet da gledaoce dovodimo tu sumnju. Zašto? Zakon ne dozvoljava. Ali vi onda u Aranđelovcu, ako je toliko veliki problem, morate da imate 4 puta više policajaca koji radi na drogama. Ljudi, vi morate da shvatite da policajac ne može da privede pravdu. Čovek, mi možemo, i padne prijava. I onda... se na policiju baca ljaga da je uzela novac, da je korumpirana zato što je čovek otišao. Bilo je takvih slučajeva. I nađe se droga pa su bili pušteni. Pa ne možemo da objasnimo jer mi to ne možemo da objasnimo. Znači, svako ko prodaje drogu, da razjasnimo, može i treba da bude uhapšen. Ali je toliko toga došlo u ovaj svet da, boga mi, operativa mora debelo da se... I opet što kaže doktor, pitanje je da li će to... A kako, pričao si mi ti pred emisiju, uđete u klub i sad znate da tamo ima dilera, ima narkomana. I naćete špricevi i sve ostalo po patosu. To je prevencija, to je ona... Znači vi ne možete da hapsite nekog ako se kod njega ne nađe? Ne može. I kad mu nađete drogu, iako znate da je diler, on se sumnja samo da je čovek koji posjeduje drogu. I mora da nađete lice kome prodaje drogu. To je takozvano policijsko u moje vreme čekićenje. Znači, Pera Perić je u svom stanu prodaje drogu. Dobijemo dojavu. Evo, vaše čisto pitanje. ekipa se locira na toj adresi, čekamo, izađe jedno lice, drugo lice, treće lice, da ne govorimo operativa, šta, svi to znaju, nađemo tu drogu, lociramo se ispred vrata, sledeće jedan lice uđe, upadamo u stan, nađemo drogu, počinje uporedno veštačenje, sve to da mnogo ne pričam, to lice ide nedvosmisleno u zatvor. Vanja, dozvoliš da ga još nešto pitam? Zoli. Evo, na osnovu tvojeg iskustva, ja sad ne postavljam pitanje zato što ja imam odgovor, nego teo bi od nekoga koji je stručan da da odgovor. Da li dileri droge u Srbiji imaju međunarodnu zaštitu, kao što sličnu međunarodnu zaštitu ima Ramuš Haradinaj i Hašim Tači? U smislu da ako bi država udarila na najjače dilere droge, da li bi ti dileri droge bili zaštićeni od strane međunarodnog faktora? Ja to ne mogu da ti... Ti ne znaš što mi ništa? Ne znam, nego ja ne mogu da ti objasnim. Ja samo znam, dok sam bio načelnik... Pitam, da li su dileri droge zaštićeni od strane spoljnog faktora? To mi ne može... Policija, kao što sam ja u gradskom SUP-u ili u Republici, ne može na to da vam da odgovor, jer mi kad nađemo nekoga sa drogom, mi procesuiramo. Tvrdim, dok sam bio načelnik, nikada nije došlo do ozgo. Sad i tvrdim, i s druge strane, možda nisam udario baš na takve ljude koji su bili zaštićeni od međunarodnih... A kako traje, recimo, proces 10 godina za ljude za koje je uhvaćeni su koliko tona i koliko beše heroina? Kako to? Samo da vam objasnim. Ja se grozim, ja sam u penziji, ja se grozim kad se na televiziji pojavi informacija da je 1500 kilograma kokaina nađeno. Ja odmah u mojoj glavi znam šta to znači. Statistika govori da samo od 5 do 12% se droge otkrije. Gde su ostalih 10 puta po 1500 kila? I zaboravljamo internet. Ljudi. Pacijente kupuju i preko interneta. Dalje. Samo da završim. Izvinjam se, gospodin. Samo da završim. I ja kad čujem da su 2 Srbina i Albanac, oni ih podrazumevaju, možda su svi Albanci, pali negde u Holandiji ili negde sa 150 kila, sa 25 kila, sa 35 kila. Meni se smuči, jer ja znam da je on na teritoriji Srbije ostavio neku količinu. Zbog čega? Da može da plati prevoz, da može da plati hotele, da može da plati sve. Plaćanje u drogama. A posle ćemo da pričamo o tome da Zapad ne želi više prirodne droge, kao što je marihuana, heroin, kokain, zato što im je to skupo da uzimaju, znaju da se od toga bazira terorizam i prodaja oružja, oni hoće sintetiku. I ja bih voleo da se vratimo na ovu sintetiku, pošto smo i krenuli. A sintetika je ta koja se proizvodi i glavna zemlja, pre 40 godina, kad sam počeo da radim, je Holandija bila i London. Belgija. Ne Belgija, nego... Danska, Finska, Benelux. London, glavni grad. Engleska. Njima je u interesu Zapad da unište prirodnu drogu, da ubace sintetiku. Sintetika je jeftina, u sintetiku može da stavi šta god hoće, imaju iskustva ratova, šta vi mislite? Da, kao što gledamo američke filmove, onaj protiv Japanaca drži morfijum, onaj bolničar i trči i ubada ono sve. Ne, svako ima u pretincu svom određenu vrstu pilule, zakonsku, koju daje država, kad dođe situacija, da mu digne malo adrenalin ili da mu spusti. Ja sam ubeđen u 22. veku da će pilula biti osnov. Pilulu progutate za doručak da bi mogli da radite 8 sati, pilulu progutate u 2 sata da bi mogli da spavate do 8, pilulu progutate uveče u 11 da bi mogli da džuskate do 5 i tako u krug. Pilula za seks, naravno, i sve ostalo koju sad spremam. Ja moram da unesem pilulu za reklame, pa ćemo ovdje nastaviti. Ne, ali ja to pričam, to je njima interesu. Sve ostalo gabaritno. Sve ostalo treba... Nisi me razumeo, moram da imam kratku pauzu. A, ja se izvinjavam. Pilula za to. Da. Poštovani gledaoci koji ste se sada uključili, dobar dan, emisija Posle ručka. Pričamo o narkomaniji na mnogo načina. Započeli smo jednu priču, vi ste to pokrenuli, Ekaterina, da tek očekujemo talas hemijskih droga, dakle veštačkih droga, i kažete za neke koje su sad u svetu negde, neću kažem popularne, koje imaju najveći udar i koje odnose najviše žrtava, da očekujemo talas za 3-4 godine. E sad, pitu se kako su toga odbraniti. Vi kažete da to ne moguće se odbraniti, ili tako? Pa vidite, ta sintetička droga, kao policajac govorim, je vrlo pogodna za prvo konzumiranje. Ta droga se koristi tako što iz džepa izvadite iz kesice, Znači, ljudi sa strane ne mogu da prepoznaju da li im je to lek za glavu ili ekstazi. Ja neću više da zovem nikako se zove. Ja ću da govorim sintetika, da me razumeju. Vrlo prosta mašina je za pravljenje te substance. Tečnost iz koje mogu da se naprave sintetika je vrlo raširena. Pričam samo o stručnoj službi. Carina, policija, prevencija. Generalna prevencija. Mogu jedno pitanje. Ili postoje laboratorije u Srbiji koje to proizvode? Pa zna se. Mi smo imali jednog od vodećih evropskih... Kako se zove da mu ne pominjemo? Nećemo da pominjemo. Zašto kada je čovjek u zatvoru? Vrlo je lagano za pravljenje. Izvinite, ali zar ne prati naša carina upravo velike zalihe tih substanci koje uvozu? Pa pravi, gospođo, ali znate... Kako da vam objasnim? To jeste jedan od operativnih zadatka da se prati to. Ne treba velika stručnost. Treba vam jedan hemičar koji zna o svemu tome, treba vam ta mašina koja ne košta to. I to kad gledate štancovanje. I treće, jeftina droga. Koliko recimo košta na ulici sad, pošto vi radite s pacijentima? Ono što pacijenti kažu, zavisi šta znači. Ako je sintetika nije koliko, 10 evra. Marihuana je duplo jeftinije i tako. To zavisi od količine. Marihuana je duplo jeftinije od sintetičke droge. Isto postoje različite vrste marihuane. Postoje obična marihuana, postoje više njih. Salvija, sativa, oni sve to razlikuju po jačini dejstva. Postoje biljni tamjan, to je spajs i sintetička marihuana koja košta 1200-1500 dinara. Ali klince sakupe se 2, 3, 4, uzme džeparac od baba, djede po 200 dinara za školski obrok. Eto vama. I to sve išto žicaju na ulici. Imate čiko da mi date... Je li to? Upravo to. Mogu ja da pitam gospodina policajca, praktično? Bivšeg. Dobro, bivšeg. Jednom policajcu, uvijek policajcu. Ne. Mogu i da objasnim kako se to... Evo, pitanje za tebe, onda nevezno za to. Sutra, pošto vidim da si gledao neke moje emisije ovo, ako bi si sutra obnovila teokratije Dušanova carstva, i ako bi te ja pozvao da ti tu zavodiš red, jel bi se odazvao mom pozivu, bez obzira što si u penziji? Jel bi se odazvao mom pozivu? Pa čekaj, koliko ja znam, Dušanov zakon je vrlo ozbiljan zakon. Pa ja te zato pitam, oko za oko, zub za zub, vrlo je... Čekaj, znaš šta znači oko za oko, zub? To znači da ono što Isus rekao, svako će dobiti od derima svojim. Zašto te opitam? Da li misliš da bi narkomanija mogla da se iskoreni? Ti kažeš da je to nemoguće. Ja te pitam. Kad bi se uveli zakoni koji... Nisu nikakva naučna fantastika koji su postojali u vreme cara Dušana, koji su postojali u vreme Mojsija. Evo, postoji u Kini. Postoji u Kini. Ali najveća droga dolazi iz Kine. Kako to? Samo malo. O tome možemo pričamo. Pogledaj rigorozne zakone koji postoje u Iranu, u Saudijskoj Arabiji, u tim islamskim zemljama koje su zaostale sa aspekta ove evropskih modernih trendova. Znači, kad bi su uveli rigorozni zakoni, kad bi su uveli zakoni koji su postojali nekad u Srbiji pre 7 vekova, 8, da li misliš da bi sa rigoroznim zakonima mogo da se reši problem narkomantije? Pa evo, ja mogu da to gledaoci će da se zgranu. Neće da se oni zgranu, samo ti reći. Pričamo o tome. Drugačije, ja ovako mogu da postavim sebi i tebi pitanje. Da li je potrebno zbog droge da se izglasa zakon o smrtnoj kazni? Šta ti misliš? Da. Ajde reci. Evo ga i u Indoneziji predsjednik ide oko za oko. Si čuo za Indoneziju? A dobro, tamo se svašta radi. Čekaj, u Kini su bili javno na stadionu javne egzekucije. Da li ti misliš, pusti ti, vidim da nećeš da se izjašnjaš, da li sa takvim zakonima bi problem narkomanije mogao da se reši? Delimično. Ne delimično, malo veći broj... Evo gledaj, ova gospođa što je ovde zvala zadnji, što je bila zadnji koja se javila, ona je kazala, dajte da se toga rešimo. Vidi, u centru koji je vodio doktor Branislav Peranović, imaš čoveka koji je diler droge, koji se tu lečio, oporavio se, otišao kući, doneo drogu, besplatno podelio, znači diler droge. Dobio je da bira, da bude kažnjen ili da ide kući. On je izabrao da bude kažnjen. Bio je kažnjen, mediji su ga prikazali kao najvećeg zlikovca Branislava Peranovića. A njega žrtvu. I sada pazi, sad mi pričamo ovde kako da se reši problem narkomanije. Ova gospođa, moje mišljenje, i tvrdim da 99% takih ljudi na sličan način misli. Kad bi su uveli ti rigorozni zakoni, da se dileri droge sankcionišu žestoko, u prošle emisiji kad smo bili, možda nisi gledao, ja pitam jednu gospođu što se uključila i ja rekao, gospođo, da li se vi zalažete? Ja se zalažem za smrtnu kaznu za dilere droge. Kaže, gospodine, to je blaga kazna. Ja bi njih u kavez da im dam malo vode i hrane da se muče. Pazi, to je rekla žena čije dete je narkoman. Znači, ali kad bi ti uveo rigorozne zakone, da se sankcionišu svi ti razbojnici, ja ti kažem da bi veliki broj i roditelja čiji su deca narkomani rekli ovo je radikalno, ovo je prejako. Zato što imaju takav liberalni pristup, zato se njihova deca drogiraju. Ja tvrdim odgovorno. A ovako, ja bih hteo da iskoristim dame, pošto radite... Jel mogu samo na konto ovo da kažem jedan primer iz mog života sa ulice? Ja se izvinjavam. Jedna gospođa je toliko jurila da spasi svog sina, čak je došla posle lečenja kod vas gore u Drajzeru, nije znala više šta će i došla je baš kod mene. Stvarno je kod mene došla i rekla je dajte oprijavljen sina eno kući, leži, našla sam u drogu, ispod jastuka. Ja kažem, gospođo, nemojte to da nam radite, niste valjda da mu podmetnuli. Ima ljudi, roditelji. Kaže, kune vam se... I mi smo stvarno počeli to da radimo i stvarno smo ga našli da je dilovo i sve to. I to nije bilo, to nije moj deo priče. Poslednje 2 godine, ja tu gospođu vidim ispred moje kancelarije. Mogu kod vas, ja kažem, ajdete kod mene. Kaže, da li vi znate da sam ja postala ponovo normalna žena? Ja kažem, šta, ovaj se izlečio? Nisam znao. Kaže, ne, 2 godine ja idem, posećujem njegovo grobno mesto, znam gde je, s njim se lepo ispričam i mnogo mi je lakše. Šta je moja poenta? Da ti roditelji stvarno, kad slušam ovo na televiziji, to nije ništa. Koje sam ja priče čuo. Ja ne znam kod vas kad dođu u Drajzeru šta pričaju, ali kod nas, znači ona je se oslobodila... To je ono što ti, doktore, kažeš. Evo sad da iskoristimo, imamo 2 dame koje rade u klinikama, ozbiljnim klinikama koji se ovim bave, da damo savjet roditeljima kako da prepoznaju te prve znake. Ovo nije prevencija, čemu ste pričali malo pre. To je kad dođe čovjek u muku pa sumnja, pa uzme da proveri da li je dete, to je već prišlo dosta možda i kraju. Koji su prvi znaci? Sad to zaista zavisi od toga šta uzimaju deca, ali ja ću reći šta je negde prosek. Prosek je roditelj koji dolazi sa detetom za koje sumnja da mu se nešto dešava, koji ima 13, 14, 15 ili 16 godina najviše. Znači pubertet, to ne rane. Koje je, recimo, malo popustilo u nekoj školi, koje ima neku vrstu bunta prema autoritetu, koje je više puta ostalo uveče van nekog zakazanog termina kad je trebalo da se vrati i malo je čudno. Sad, šta je čudno? Pa eto, malo čudno izgleda, neće da idu u školu, loše su ocene i tako. To može da bude najobičnija adolescentna kriza. Znači, najobičniji bunt i može da bude ulazak u neku vrstu zloupotrebe određenih supstanci. Naš posao je da to prvo raščlanimo. Znači, da roditeljima damo negde mogućnost da je to nešto što... Ajde, što bi rekla, babi, ja stvarno ne znam šta ti je taj pubertet. U moje vreme to nije postojalo. Znači, to je ta priča. Znači, možda je taj neki pubertet, a možda je nešto zaista ozbiljnije i možda je to... Onda moramo da pribegnemo ovome što rekla Ekaterina. Da bismo se uverili da to... Ako sumnjamo. Da, ako sumnjamo, mi ponudimo. Hajde da hoćete vi ili hoćemo mi da probamo da testiramo. Prvo pričamo sa tom mladom osobom, probamo da je priđemo. To je verovatno i najteže. Mladim ljudima je najteže prići. Lakše prići nekome koji je ipak okorali zavisnik. On dolazi kod vas po pomoć. Nađemo neku vrstu dobrog transfera i dogovorimo se. Da li možemo da ti uradimo detekciju, da se uverimo da ti to ne uzimaš. Većina ipak kaže da. Iskreno kaže da. Neki kažu ne mogu sad, doći ću za 3 dana, za 5 dana, mi kažemo radite kod kući i negde krenemo, dajemo savjete da se prate ta deca. Gospodin je u jednom trenutku vrlo pametno rekao, oni ne gledaju svoju decu dok se ne stvori problem. To je potpuno tačno. Nažalost, roditelji se ne bave svojom decom, mnogi, zato što su okupirani egzistencijom. Nije da ih pravdam, zaista, ali to je negde naša stvarnost. Možda i zbog toga što su okupirani nekim drugim ličnim problemima, stvarima, konfliktima, i jednostavno ne znaju gde su im deca, s kim su im deca, da li su u školi ili nisu u školi, da li su na fudbalu, da li idu na košarku itd. Dajmo prost savjet, družite se sa svojim decom, slušajte svoju decu. Možete da mutite fil za tortu dok ono priča. Možete da ga sačekate nekad na bum ispred škole. Možete da kažete, ajde sad svi tvoji drugari kod mene u kuću da jedemo slatkiše, da se družimo. Upoznajte decu sa kojim se druže vaša deca. Budite prijatelji svoje deci i autoriteti. Oni moraju da vas respektuju kao autoritet, ali morate znati kako izgleda njihov dan, s kim se dopisuju na internetu, ko su im najbolji prijatelji na Facebooku. Morate biti sa tim zaista vrlo bliski i morate staviti granice. Ovo zaista ne može i tu podržavam Miroljuba vrlo, a ovo zaista ne može. Zašto ne može? Zato što ne može. Objasnim zašto ne može. I završim tu priču. Ne može sutra da može. Znači, ako smo se dogovorili da će biti do 12, onda će biti do 12 i neće biti do 12:30. Jedan moj prijatelj je divno rekao, deca su kao voda, zavisnosti od čini u koji ih stavite, ali ako ih držite u rukama, oni će vam proći kroz prste. I evo neka Katarina dalje nastavi. Ne, htio sam, ovo smo govorili, dakle, nešto ponašanja. Kako možemo da vidimo neke fizičke promjene na nekom? Pa fizičke promjene na nekom možemo, roditelji, ako klinac počeo da uzima marihuanu, mogu da vidi neke crvene oči, da iznenada dođe da pojede svi slatkiše u kući ujutro, kasno zaspi. Poremeti se ritam buđenja spavanja. Ne spava po noći, igra igrice, prespava celi dan. To su već znaki koje upozorjavaju. Ali možda ne slažem se da ovo nije prevencija testova, jer roditelji često odugovlače to i ne idu kod ljekara. Jako teško prihvatiti da dete ima psihički problem i odvesti ga kod stručnjaka. Već tada počinje neka ozbiljnija priča, a u suštini je pušta se deca, ok, ono, adolescenci, nek ne spava po noći, nek spava po danu, roditelji na poslu, ne znaju šta se dešava. I još je gore situacija kada ne slaže se tata i mama ili glavni odrasli u kući. To je, mene jako se dopada priča o granicama, jer to je osnovna priča kada je u pitanju narkomanije. Gdje su granice koje mora za klince da postave roditelji, a i društvo? Šta dozvoljeno, šta nedozvoljeno, da ti granice čvrsto poštuju se. Jer najgore bude kad jedan roditelj kaže ovo ne može, a drugi kaže može. Ti si dobar... Obično mama bude stroga, tata je popusti ili obrnuti ili nije bitno, ili babe, djede. Svi moraju da budu zajedno. I to je da bude nuklearna porodica, da bude jezgro, a nije da svaki vuče na svoju stranu. Tako da osnovno su ti simptome. Kada dete počne možda malo više da pije vode, malo više da jede, da nešto je čudno, neke nove navike se pojavljaju. Uvijek treba razmišljati o svemu. Ima li promjene neke na koži, fizički ili tako? Pa zavisi. Znači, na primjer, jedan pacijent koji uzimao ekstazi imao osjećaj da im upalio u psihozu, imalo 18 godina, imalo osjećaj da ga ujel neko i on stalno raščešljal sebi, imalo neki posekotine, ni posekotne ogrebotine, raščešlje po tijelu zbog toga. To je njemu stvorila substanca primarna, pa to, ali to nije praksa. Nekada je bilo ono, dakle, nosi se dugi rukav da se ne bi vidjelo da koriste šprice, sad nema više. Vanja, vi kad biste vidjeli neke naše pacijentkinje, vi biste rekli, Bože, da li su ove devojke upravo sad krenule na modnu reviju. Nikad ne biste rekli da su one zavisnice. One imaju vrlo majice na bretele, one imaju vrlo lepo i doterano, mislim, i vrlo elegantne i nikada ne biste pomislili da su, recimo, one zavisnice. Taj negde šablon da su zavisnici zapuštenog izgleda, da možda u nekim godinama i da možda neka subkultura i da neka generacija. Mnogi mladi ljudi koji su čak vrlo ozbiljni zavisnici izgledaju potpuno zdravo, vrlo vode računa o svom telu, posećuju teretane, namirisani su, očešljani, obučeni, često tetovirani, sa piercingzima i tako dalje. I vrlo se bore za svoje zdravlje sa jedne strane, to je paradoks, a sa druge strane uzimaju psihoaktivne supstance. Imamo nekog na vezi. Izvinjam se, samo imamo na vezi nekog. Bora, pa ćemo nastaviti. Izvolite, dobar dan. Halo, dobar dan, Vanja. Hvala što ste zvali, izvolite. Ovako, ja sam baka. I obraćam se direktno gospodinu iz Mupa, pošto sam i ja radnica Mupa, Mupovog zavoda u Durmitarskoj, i on zna o čemu pričam. I obraćam se gospodinu Miroljubu. Ovako, imam unučiće, gde sam uhvatila svoje jedno unuče, da je krenuo da puši marihuanu. Pronašla sam trag, sama sam išla da se borim, da nađem gde se to nalazi, to se radi o Čačku. Kad sam došla do gospodina koji to prodaje, jel te, na ulici za 250 dinara, 250 dinara, pazite, ne 2500, nego 250 dinara. Ja sam kroz takav pakao onda prošla, prvo od čerke i zeta, da nije istina, onda od gospodina koji to radi i tako dalje, i tako dalje. Uspela sam sama, pre 2 godine, taj lanac koji je razbiven, ja sam bila u njemu, koja se zove Smirjana Pavlović, ne vem ja šta da krijem, ja sam bila učesnik u tome da ga razbijem. Međutim, našao je drugu rupu, gde je smestio 10 njih iz Čačka su u zatvoru, zbog njega jednog. On i dan danas nije pritvoren. Ja sam se povukla, svoje onučiće sam povukla pored sebe i sad sam jedan keres čuvar. Jednostavno pratim ih, oni imaju 14, 16, 17 i 19 godina, 4 unuka imam. Znači kao jedno kuće koje traga za njima konstantno. Apsolutno se slažem i voljela bi da znam da li ima negde neko udruženje kod gospodina Miroljuba da mogu da budem akter prvi broj 1. Ne da linč ko prodaje, nego sobstvenim rukama da mu ja presudim. Mogu nešto da vas pitam, kako razgovarate? Taj pakao ko on je prošao, to kad mi unuče ustane, ošamućeno krvavih očiju i samo me gleda bledo pobijene glave u sto. To su stravične stvari. I kad kaže, bako, molim te, aj samo jedan dim. Pa gospodine, ja ne znam o čemu mi pričamo danas. O lečenjima, o svim tim, ja se divim gospođi koja je iz Drajzerove. Dolazila sam ja i tamo na testove raznorazne i na razgovore, međutim nisam bila pristalica toga jer je meni vreme bilo u pitanju. Ne mogu ja da čekam i da pratim, ja moram da sečem što pre. Gospodin iz Mupa koji se bavi time, on je jedno vreme bio i naš, koji se bavio, pardon, zna vrlo dobro o čemu pričam. Frajeri koji se pokupe sa ulice, pa ni 24 sata ne budu pritvoreni. Oni su ispušteni. Pušteni su, jer je neko pozvao telefonom i rekao pustite ih. To su sve javne stvari o kojima mi znamo. Ali za ovaj Dušanov zakon ne da sam i da budem akter, ako Miroljub imate, ovo je moj fiksni telefon kućni, ako ima negde neko udruženje, želim da budem u njemu i želim da budem među prvim akterima da na ta predavanja, na to učenje te dece, na čuvanje i na praćenje njih. Jer pazite, među njima ima i roditelja. Ja znam porodicu kod mene u ulici, da oba dva roditelja puše i daju svom detetu. A recite mi, kako ste razgovarali s ovim? Jeste uopšte mogli da napravite kontakt sa unukom koji je ušao u tu muku? Kako sam? Razgovarali sa unukom koji je to... Pa ovako, prvo sam krenula, šta mi je bilo najsumnjivije, on je kod mene bio na školski letnji raspust, dete koje konstantno odlazi u park. Ja sam na Seraku, imao tu neki vidikovački park koji se meni nimalo ne sviđa. I u toku dana 5 puta mi ode tamo. Stani dušo, jel ti pušiš, šta se dešava? Ne. I onako ono grubo i drsko. I u jednom danu se je došla s posla, on je došao iz parka pre mene, ušao je u stan i odjedno meni neki nenormalan smrad, miris, ne znam ni ja šta da kažem. On se srpa u krevet. Gleda, nema pojma, igra igrice, šta je radio, ne znam ni ja. Ili gledao televiz. Ne, gledao je televiz. Ja ulazim unutra i pogledam ga, oči krvave. Oči kao da je duo saksofon. Kažem, šta je s tobom, me te boli glava? Ne, ali ono grubo drsko. I ja vidim da nešto nije u redu. Verujte mi, nisam ni ja znala, ja sam videla, pošto radim u Mupovom zavodu, vidjela sam takve ljude koji kod nas dolazi na test alkohola. Pomislila sam da nije pijen. Ja kažem, gde si ti bio? U parku. I ono, u parku, ali kratko, ono drsko. Ustani iz kreveta. Ajde sa mnom, sednemo za sto, gde si bio, reci mi, međutim njemu, dečko ošamućen. Kaži babi šta je bilo. Gde si bio? I krenem da insistiram i onda pozovem roditelje, međutim majka, moja ćerka naravno, nemoj da pričaš, to nije istina, tamo, amo. Ne pustim ja njega samog da on ode, on meni više nije ostao i otvorim bolovanje. Pokupim se sa njim da odem za Čačak, pošto treba se vratiti za školu. Ostanem tamo narednih 15 dana. 13. dan uveče uhvatim u njihovo školsko dvorište frajera, vidim ih sve kako puše, mojim očima, svetla na kilometar, prilazim, frajer tu koji diluje. I naravno, tad kreće moja stravična borba, ja ga prijavim. Međutim, ispalo je da ja to radim na kolegijalnoj osnovi, pa dok se to utvrdilo se sve, sve je potvrđeno, bio je 2,5 sata na informativnom razgovoru i puštenje. Jer negde se spominjalo, čak nisam sad 100% sigurna, da mi je neko od inspektora rekao, pa znate, za ličnu upotrebu on ima prava da drži kod sebe. Pa ili ima prava da prodaje? Hvala veliko. Ja sam mu deca to platila, ja sam 250 dinara. Da li mogu ja da se uključim? Evo, izvoli. Pošto mene pitala da se uključi u neko udruženje, ja se bojim, gospođo, da ako bi se uvodio Dušanov zakonik, da biste vi bili prvi na udaru tog Dušanog zakonika, jer prvo vi ste radili u sistemu, umesto da ste bili pored svoje dece. Ne, to je baka. Samo malo, polako. Ona se prvo udala za čoveka koji nije u stanju o njoj da brine i da brine o njenoj deci, da se ona posveti 24 sata svojoj deci dok su mala, dok se oblikuje dečiji karakter, nego išla da radi, pošto njen muž ne može nju da izdržava i to je problem ogromne većine žena. Onda je sa tim mužem odrasla u Beogradu, velikome gradu, punom nemorala. Sad će gospođa iz Drajzera da kaže, nema to veze da li je selo ili grad, to je sve isto, što se mi nećemo složiti, naravno. Znači, odrasli ste u gradu sa vašim mužem, koji je takav sličan vama. Deca su vam odrasla u ambijentu nemoralnom. Vaša ćerka kad se udala, evo, vaša ćerka vas neće da poštuje i da vas sluša, gospođe. Pa šta dalje mi da pričamo? vaša ćerka se udala kako se udala, rodili su decu i sada kada vi njima kažete da je crno-belo ili da je crno-crno, oni vama skaču, oni brane svog sina narkomana i vi sad hoćete tu da gasite požar. Znači, vi se bavite simptomima. Vi kažete, pogledajte ove bakterije, kako su ovde. Gospođo, mora da se radi higijena, kupanje. Ne možete vi da se borite protiv dilera droge. Znači, moj savjet, gospođo, i vama i drugim ženama koje su, kao vi, živite u tom velikom gradu. Učinite vašim unucima mesto gde će im biti lepše nego u tom brlogu narkomanije. Prodajte vaš stan, otiđite negde u neku prirodu, pas, mačka, cveće, kupite neki bazen, neki tobogan na vodu, imate za sitne pare da kupite i pozovite, spremite neke zdrave kolače, pozovite vaše unuke i reci, dođi kod babe da vi šta sam ti kupila, pa on koristi telefon, nemojte da budete lenji da nabavite neki smartfon, pa mu šaljite slike sa sela, evo vidi konja sam ti kupila ponje, vidi kuca, evo kuca pita za tebe, vidi kupila sam ti tobogan i onda ga tako animirate da dođe kod vas, da mu se svidi kod vas i onda kažete detetu, vidi sine, vidi, po zakonu u Srbiji ti ne moraš da ideš u školu i tamo se dila droga. Ja ću tebe da obučavam kod kuće, da učiš, da čitaš. I na kraju godine ćeš da položiš razni ispit. I ja i ti ćemo se družimo. Znači, vi, gospođo, morate detetu da ponudite nešto bolje nego što je droga. A ne da vi njemu zabranjujete drogu. Vi ne možete njemu da zabranite drogu. Vi možete da platite nekom razbojniku ili nekom MMA borcu koji nije razbojnik. I da kažete, bato, vidim da ti trebaju pare. Evo ti 20 evra, idi na lupanog dilera droge. Ne mogu svi MMA borci Srbije da isprebijaju sve dilere droge koliko ih ima. Razumete, ako mi ovde sve likvidiramo u demokratiji, doći će iz Rumunije, iz Bugarske i tako dalje. Stvorite lepši ambijent za svoje unuke, da oni trče kod vas, a ne da vi njih jurite po ulici i da ih maltretirate i da im zagorčavate život na koji su ih mama i tata naučili. Ja mislim da gospođa nije zadovoljna tvojim odgovorom. Evo, ja mogu da... Samo da kažem ovo, ja sam inače u romanu Dušanova kletva oformio društvo koje se zove Dušanovi sledbenici, ali samo za potrebe romana. Možda će to trebati jednog dana i u životu. Ajde, recimo, da pustimo dana. U vezi, gospođe, ja se njoj zahvaljujem što se javila iz prvog razloga. Jer mnogo ljudi u ovoj Srbiji misle da marihuana nije droga. Da. Ona je slikovito objasnila da je i marihuana droga, da je marihuana osnov za konzumiranje težih droga. Nema lakih, nema težih. Sad sam upotrebio jedan i drugi izraz namerno. Nema lakih, nema težih droga. Postoji samo droga. Po statistici u Srbiji kažu da od 7. razreda, koliko je to, 13-14 godina, i srednjoškolci, da svaki 4., 5. ili 3. 4. dete je probalo drogu, neku vrstu droge. Kad to uzem u obzir, tu decu su rodili, evo doktor, tu su decu rodili isto ti roditelji koji su isto probali neku drogu, možda su bili 2, 3 u nekom statističkom podatku. Znači, gospođa je vrlo to slikovito objasnila i ja je čestitam zbog toga i ja dalje se borim da nema lakih droga. Marihuana je droga koja pravi halucinacije, kod nekoga više, kod nekoga manje. Primer, ja samo pričam o primerima. 92. ili 3. godine imao sam slučaj da je dečko prvi put kod svog druga probao marihuanu. Tog istog momenta, ja nisam mogu da verujem, ja sam 10 puta razgovarao sa tim klincem, nisam mogu da verujem. Ne sa tim što je probao, nego sa tim klincem koji mu je dao. Kaže, ja sam ga samo video kako trči kroz sobu i viče, juri me vatrena lopta i skočio je sa 12. sprata u Zemun. To je znači primer, nema laganja, nema prevare. Ja tvrdim da je marihuana i kad, ne znam vi, doktorka u Drajzerovoj, ali ja kad sam radio posao, 80% ljudi je probalo prvo marihuanu i opet vraćamo onaj 100 na sredini neke prostorije. Nas 5... To ste pitali gospođu tamo kako sto. Znači, svaka osoba nađe svoju osobu za uživanje neke droge. Nas 5 uživamo samo marihuanu. Ali ako nas 5, ja donesem heroin, probaće još 2, tvrdim. I gospođo vama, da odgovorim malo pre na ono vaše što ste rekli, da, jesu ti koji se lepo oblače, lepo se šminkaju na kokainu, na šmrkalici. Ali šta ćemo sa heroinom? A ja mogu da vam kažem, ja znate onaj izraz heroinske noge kad se vidi lepa devojka koja ima neizmenjenu mnogo glavu i popres je, ali imaju tanke nogice. Ste primetili to? E, vidite, ima i te herionske nogice. Ja samo ne volim unifikaciju uopšte. Nije unifikacija, ali ja vam kažem da to postoji. Zaista, ja imam vrlo lepe pacijentkinje i one koje su još uvijek na nekim terapijama i one koje su se izlečile, vrlo fizički lepe. I moram da podržim u krajnjoj liniji tvoje pacijentkinje. Naravno, treba i da ih držimo i pesnice. Da, i da ih pohvalim. I mnogi su se zaista izlečili, izgledaju sjajno, neke su postale majke. Ja u mojoj službi nisam primetio mnogo na heroinu koji su tako bile lepo obučene. A koju drogu koriste? Heroin. Heroin? Koristile su heroin. Samo mi recite, kad ste pomenuta, da li je ovo tipično što je rekao za marihuanu? Da li ste vi za ono kad pokrenu poznati da se napravi peticija da se marihuana... Mi se držimo onoga što je u zakonu Republike Srbije. U zakonu piše da je to ilegalna supstanca i sve dok se zakon ne izmeni mi se zaista nećemo zalagati za to kao struka. Dokazano je da ne THC, nego kanabinoli, to su neke druge aktivne supstance u marihuani, imaju negde neka lekovita dejstva, recimo na određene rezidualne epilepsije, da ne nabrajam dalje, i to je negde medicinski u nekim istraživanjima potvrđeno, ali smo zaista ne zbog lojalnosti prema zakonima i državi, mislim, koje pripadamo, nego iz čiste logike. Sve zemlje koje se zalažu za legalizaciju nisu najbolje prošle, sem finansijski. U Americi, sve zemlje, uključujući Kaliforniju, su dobile samo veći procenat mladih ljudi koji nemaju pravo da uživaju marihuanu besplatno, odnosno da je koriste uopšte, na račun toga što su uveli, recimo, za one preko 18 godina. Samo se broj ljudi koji su zaradili ogroman novac na poljima marihuane, naravno, popeo na astronomske cifre i tako dalje i tako dalje. Znači, mi se zaista zalažemo da javnost ima pravo na svoje mišljenje, struka ima pravo na svoje mišljenje, zakonodavac će odlučiti kako će to biti, ali ako se sluša medicinska struka i ako pogledamo malo što su radile zemlje pre nas, mislim da treba da budemo inteligentni. Ovo što je rekla Ekaterina. Ako već znamo da talas ide ka nama... Da li ja mogu samo sekundu? Ja držim banak, što ne bi valjalo, da bivši policajac drži banak. Rekao sekundu, pređe izbrže odnos. Ja se da pitam samo doktorku, a šta ćemo doktorka sa seljacima od 80-ih godina koji su nosili punu džakove opijuma iz Makedonije i, iako ko zna, morfijum se bazira na opijumu, a heroin... Ja mi u Sremskoj Mitrovici može... Hoćete da vam kažem koliko košta kesa za spremanje čaja od maka? 500 dinara. Ne, ne, ne. Ja pričam o opijumu, morfijumu i heroinu. Mogu oboje da zamolim... Ja mogu da kažem i heroinima. Ne, ne, imamo oboje. Ću zamoliti samo da imamo jednog gospodina već. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Hvala što ste zvali, izvolite. Javljam se povodom vaše ove teme. Recite. Pa evo, slušam vašu priču ovako. Ukratko, ja sam imao problem sa drogom pre 15 godina. Završio sam i u bolnici, overio sam se od heroina. Bio sam na travi mnogo, mnogo godina, razne vrste tableta sam koristio i tako dalje. Pa sve to ima smisla što vi pričate, a i nema, znate. To su unutrašnje čovekove borbe dok se on drogira, znate. Mnogo toga se nosi iz djetinjstva, mnogo toga se doživljava u životu, društvo, okolina i tako. Sve to utiče na čovjeka. A složio bi se sa gospodinom da je marihuana najteža droga koja postoji u životu. Sve od nje kreće, vjerujte mi. Znači, sve poslije ostalo dolazi, nagomilava se čovjek. Čovjek kasnije ima želju da proba i jače i više i tako dalje. Prva i osnovna je marihuana. Kao kad počinjete piće, prvo popijete pivo sa 4-5 godina, pa onda idete dalje. Znači, najteža droga za mene je marihuana. Od nje sam krenuo na sve dalje i dalje. Naravno, završava se tragično ili ne, zavisi ko se kako izvuče. Koliko godina imate vi? 45 godina imam. A radite li, imate li porodicu? Imam 2 dece, imam porodicu. Jer to sve dogodilo se pošto ste izašli iz ove muke, je li? Molim, posle svega tog, da, da. I samo jedan veliki problem sa tim ljudima koji izađu iz svega jeste taj psihički problem koji se poslije dešava. Znate, ako ste vi u životu slaba osoba, ako vam se desi neki problem, vi naravno se slabi i vraćate se ponovo na tu priču. Ako ste duhovno jaki, ako se posvetite nekim stvarima koje su mnogo bitne, religiozne, naprimjer, meni je vera mnogo pomogla u cijeloj toj priči. Ona me izvukla i danas praktikujem vjeru i ona me održava. A recite mi, jer sa decom otvoreno pričate o ovome? Nisam još, mali su o tome. Mali su još da pričam o tome, ali kada porastu Zašto da ne? A recite mi, je li znaju vaši prijatelji novi, ili ćete možda neki prvi put čuti sad ovo što ste rekli, vam poznati glas? Apsolutno to nije bitno, i da me znaju ili ne. E sad mi recite, šta je ono što vas je nateralo da počnete da se lečite? Ono, možda neki izvuče neko iz ovoga na neku pouku. Šta vam se dogodilo? Znate šta me najviše nateralo? Ne možete da nosite taj teret. Znači, jednostavno ne možete ni psihički, ni fizički da ga nosite. Dođete do jednog dna. Znači, nemate smisla u životu, nemate nikakvu želju, ništa ne postoji. Može atomska bomba da padne pored vas, vama je svejedno. Svejedno vam je za prijatelje, svejedno vam je za roditelje, svejedno vam je za sve ljude koji vas vole. Znači, nemate uopšte osjećaj ljubavi. Vi možda i želite negdje u dubini srca da vas neko voli, ali vi nekoga, ali ne možete. Mnogo je teško nositi drogu. I to je veoma veliki problem. Ljudi vas odbacuju sa svih strana. Ako primijete da se drogirate, imate problem. Niko ne želi da vam pruži ruku. Osim dilera, jel da? Naravno, on vam je uvek tu. I to su veliki problemi s tim ljudima, i onda se svi kriju, naravno. Idete sve dublje i dublje, tonete u problem, sve dublje mislite da je rješenje u tom. Međutim, kad dođe, i ja sam se ovjerio, znači pao sam, spasili su mi život. Jednostavno, tad sam shvatio, ili stajem, ili umirem. Uspio sam da stajem, posvetio sam se religiji, Bogu. A recite mi, gde su vam spasili život, kad već govorite da pohvalimo ljude? Gde ste bili, u kojoj bolnici? Molim? Gde ste bili, u kojoj bolnici, kažete, spasili su vam život? Nisam, ja sam samo u bolnicu otišao kad sam se ovjerio, ljudi su mi dali ono što treba, podigli su me, a nisam se liječio u bolnici nikada. A dobro, recite mi, šta ste to koristili pa ste došli do toga? Šta ste koristili pa ste došli do tog trenutka? Da ste mogli... Heroin. Hvala vam veliko, prvo na hrabrosti se javite možda... I samo bih preporučio svim roditeljima i ljudima. Da. Samo bih preporučio roditeljima i ljudima da se malo više brinu o djeci, da se posvete malo religiji, crkvi. Mnogo smo se udaljili od Boga, vrijeme je mnogo teško, mnogo je izazova, pogotovo pred mladima. Znači, a oni nemaju taj, kako bi vam rekao, nemaju to svjetlo ispred sebe. Jeste bili religiozni pre toga ili ste tek... Nisam bio u tom domenu religiozan. Religiozan sam smatrao da je to piće, jelo, proslava, pokloni i tako dalje. Sad sam mnogo više u toj priči. Znam da je neko umro, za mene dao život i tako dalje. I mnogo je bitno... Resti. Hvala vam veliko što se zvali. Zaista prvo hvala na hrabrosti. Ne znam, nije verovatno lako. Jesi tebe pitaš nešto? Ne, nisam da komentariš. Što ne mogu ja i tebe da pitam? Što sam njega da pitam, ali od tebe da pitam. Da reci. Ili pitanje za badvojicu. Šta misliš, evo, ne do ti Bog da tvoje dete, ja imam isto 3 dece, ne do ti Bog da tvoje dete bude narkoman. Ali šta je gore za porodicu? Da dete bude narkoman ili da se loše oženi ili uda? Šta misliš? Ne mogu da pričam ni o jednom i o drugom. Ja kažem da je gore, moje iskustvo sa pacijentima koje sam ja imao, koji su dolazili ko mene, ja ne lečim ljude... Ti ćeš reći za ovo drugo. Ja ne lečim ljude na konvencionalni način kao što rade gospođe. Ja ljude savjetujem da koriguju navike, da očiste organizam, da se dislociraju. Evo, mi možemo da pričamo zašto nema narkomana među Amišima. Oni žive u prirodi, imaju svoje škole, imaju svoje kućno porađanje, imaju svoju prirodnu medicinu koja proističe iz njihove religije, iz njihovog sistema vrednosti. Oni su hrišćani, mi smo većinski hrišćani u Srbiji, ali oni imaju hrišćanstvo na jedan drugačiji pristup koji je blizak onome što je nepopularno iz kamenog doba koje zovemo Dušanovo carstvo. Oni žive kao što se živelo u vreme cara Dušana. U Bibliji piše, ima nešto što je gore od smrti, a to je zla žena. Ja kažem da je gore kada se neko navuče na lošeg pripadnika suprotnog pola. Imate još gore stvari. Mislim da najgore je ravnodušnost ljudska. Kad ne primećujemo nekog ko je tu, da pogledamo klinca i deca. Taj brak može da uništi mnogo više ljudi nego jednog. Ja samo kažem da, ali opet ponavljam, evo kako problem da se reši. Roditelji u amiškoj populaciji su prihvatili, ja ne znam, možda su oni čitali Dušanov zakonik, otko znam. Ali oni žive, evo, navodim vam primer ljudi koji žive na planeti Zemlje, na kojoj mi živimo, čija deca se ne drogiraju. Hajde da iskopiramo njihov model, ne moramo mi sad da ne koristimo mobilne telefone, da ne koristimo kompjutere kao oni, ali hajde da živimo u prirodnom ambijentu kao naši preci, da našu decu vaspitamo kod kuće, da ih učimo da rade. Mi se zaklinjamo u Svetog Savu, pa Sveti Sava je najpoznatiji po tome što otvarao srpske škole gde su deca učila da čitaju Sveto pismo i da rade u prirodnom ambijentu. Danas nijedno dete ne čita Sveto pismo, skoro nijedno. Nijedno dete se ne uči da radi, uči se da buba napamet stvari koje mu nikad neće trebati u životu. Hajde da kopiramo model Amiša, hajde da kopiramo model i naša deca neće biti narkomanja. Neka ova žena, ona bi htela da se učlani u moje udruženje i da ja rešim problem s njenim unucima. Gospođo, to ne može tako da se reši. I morate da stvorite ambijent da dete kaže jao idem kod babe, što je kod babe bilo dobro. Lepše mi kod babe nego kod majke. A to mi treba da uradimo. Nema više baba. Selo je otišlo, gde da ode? Imamo majke. Pazi, najlepša institucija je institucija tetke, je li tako? To je najlepša institucija. Najneodgovornija institucija tetke. Nema odgovornosti. Ajmo malo sad ovako. Ti si mi ranije, dok si dođe na emisiju, rekao nešto što je mene izgledalo strašno tada. Ajde da porazgovaram to. Kazao si, ja bih u stanu, tada si bio baš ono u muci, znao si, iznosio si razne primere, ježio sam se dok sam ih slušao, na kakve se nailazio situacije, roditelje, majke krvave, sin iza nje, hoće da je ubije, drži nož, da mu doje da pa... Ni to nije strašno, strašno je kad majka ide da prodaje drogu. Da bi mu donela. Da bi mu donela. Da bi mu donela, to si drži. Da, ti si tada rekao, kaže, ja bi na vratima u kojem nam kažu, o ovoj kući stane narkom. Šta se time rešava? Ne može da se mnogo reši, ali se rešava stvari tako što komšije, pogotovo u Srbiji, gde mi volimo da znamo šta se dešava iza tuđih vrata. Ako nam se napiše da na spoljnom delu vrata napišete u ovoj kući živi narkoman, komšije će verovatno da vidi to dete kad dođe, kad ode, komu dolazi, pa valjda će da popriča sa komšikom u kafu i da vidi problem. Ali to se zna. Ja živim u zgradi, ja znam gdje su narkomane. Mene pacijenti pričaju da zna, evo, on živi u sljedećoj kući, u kući nared. Sve to zna, narod to zna. Ne zna se, još se krije, još smo mi sredina i što doktor bi volao da budemo još u goroj sredini, onoj zaostaloj sredini, još mi se... Ne, da bi bili u boljem stanju psihičkom, da živimo u prirodi. Zar se ne čini malo brutalnim, da stavite na nečiju vrata, to je meni to brutalno, stigmatizacija što bi rekla Ekaterina, da stavite na vrata ovde živi, pa da, ali on je po svim zvaničnim, kako bih rekla, statistikama, on je bolestan čovjek. On je zapravo, naravno po medicinskoj praksi, on je bolestan čovjek. Nije. S vama se totalno ne slažem, ovo sada ste rekli, Ne, nije bolestan. I on sam sebe doveo to bolest. On ga sam sebe doveo. Sam sebe doveo. Sad zna malo dete, čekaj prijatelju. Sad ulazimo u onu prevenciju. Roditelji, okruženje. On je sam, gospođo, ja sam jedan čovek... Znate koliko ljudi je samog sebe dovelo zbog toga što ima visok pritisak, tako što je jelo masno, pa se nerviralo, pa je pilo alkohol, pa nije htelo da trči i da ide u teretanu. Pa daleko više. Svaki treći građanin Republike Srbije preko 50 godina ima hipertenziju. Pa izvinite, hoćemo li na vrata da stavimo ovaj čovek je jeo previše, ovaj čovek je pio previše, ovaj čovek nije hteo da trči, ovaj čovek nije hteo da radi... Srce ne daje zarazu, a narkoman daje zarazu. Izvinite, znate koliko košta lečenje jednog hipertoničara... Čekajte, ovo je zaraza, doktorka, ovo je zaraza, narkoman je zaraza. Ovo je isto jedna hronična bolest. Statistika govori da jedan narkoman u svom životu proizvede još 7 narkomana. Na koji način sve? Ne znamo. Pa zato što on uživa droge, komšija dođe... Pustite, Miroljub se prvi put složio sa mnom. Miroljube, zaštitite me. Ne, čekajte. Ja se zalažem za etiketiranje, ali ne na ovaj način. Gledajte kako je bilo u stare vremena. Opet da se vratimo u vreme kad nije bilo... Čekajte, ja nisam rekao da treba da stavimo... Ti, Vanja, mene sad upropasti. Ja kažem prenosnom smislu da ovaj komšiluk, da to ne treba kriti ljudi, a ne zastaviti. Ljudi, imamo samo nekoga na vezi, pa ćemo nastaviti. Dobar dan, izvolite. Halo. Da, izvolite. Hvala što sam u programu. Da jeste i hvala što ste zvali. Izvolite. Halo, dobroveče. Dobroveče, izvolite. Pozdrav vama i vašim gostima. Molim vas, zovem iz unutrašnjosti, ne bih da se predstavim. Dobro, razumijemo vas. Imam problem sa, imam godinama unazad problem sa sinom, koji je u tom svetu. Već skoro 20 godina radi se o osobi koja je bila kao dete jako dobra, poslušno dete, bavilo se sportom, krenulo na fakultet i kad se odvojio od porodice, od roditelja, on je zapravo krenuo da mi nismo znali, prvo sa marihuanom što svi vi govorite, onda je prešao na heroin, a usput je koristio, verovatno kad nije imao para za heroin, koristio sve što mu je došlo do ruke. Da li su bile tablete, da li su bili trodoni, da li je bilo nekih tih veštačkih droga, ne znam šta je bilo. Došao je dotle da je počeo da krade, jer smo mi to sve to saznali. Razgovarala sam i suprug i ja bezbroj puta, nikakvog efekta. Išao je na lečenje, na detoksikaciju, čak je dobio jednu sudsku presudu gde je morao 3 godine da bude na lečenju od narkomanije na slobodi. Zapravo, za te 3 godine je on i dalje, kad god je bio u prilici da nešto koristi, uzimao, a nas je primoravao da lažemo doktorku koja ga je vodila u zdravstvenoj ustanovi, da zapravo... Da je sve u redu. Da je sve u redu sa njim. Recite mi, šta ste vi sve preživljavali lično? Molim? Šta ste vi lično sve preživljavali zbog njega? Da vam ne pričam sve. Zapravo, on nikada nije... On je samo verbalno sa nama vodio rat, da kažem. On nikada nije fizički nasrnuo na mene, na supruga, ili tako radio neke loše stvari u kući, ali je uvek tražio opravdanje. I u celoj priči je najtragičnije što nikada nije izrazio želju da se leči. On se leči zapravo samo na rečima, odnosno hoće da se leči samo na rečima. Jeste prijatelji su vam ostali, rođaci, kako su primili sve to? Znate kako, upravo što je tu jedna gospođa rekla da svi znaju, tu su sa nama prijatelji, ali zapravo... O tome se ne priča, ja? Ne, ne priča se. Ne priča se. Kad dođu, to se vode sasvim drugčiji razgovori, da li je u pitanju rođak, da li je u pitanju prijatelj, ali se ne započinje razgovor o tome. Kako je on vas primoravao to? Vi ste rekli da on vas primoravao, da vi njemu to. Kako je to on vas primoravao? Ne. On, dok je bio na lečenju u zdravstvenoj ustanovi, jer je sudskom presudom dobio meru lečenja na slobodi, znači meru lečenja narkomana na slobodi, tako se zove, on je u međuvremenu nije smeo ništa da uzima jer je bio na detoksikaciji, na bolničkom lečenju, i kao takav bi trebao da bude čist, da ništa ne uzima. On je u međuvremenu uzimao i tablete, i alkohol, i I šta je onda on vas primoravao da vi to ne kažete? Da mi ne kažemo doktorki. A zašto ste vi, pa niste vi mali da on vas primoravao, zašto ga niste prijavili, to je za njegovo dobro da odu neki... Znate šta, da sad ne dužim priču, ja sam zapravo nešto drugo htjela da kažem. Gospođa, vi pričate stvari koje su skroz nebitne. Vi ste glavni krivac za vaše dete, vi vaše dete gurate u drogu, vi vašem detetu nećete da pomognete kad neće da sluša, da ga pošaljete na lečenje. Vi ga krijete, vi lažete policiju da se... A samo ovo da vam kažem, molim vas. Gospođo, kako je ovo priča, molim vas? Molim vas. Prvo se ne radi o detetu, radi se o čoveku koji već ima 41 godinu. To je vaše dete, gospođo. Da li vi možete čoveka od 40 godina da primorate da nešto uradi? Možete ga prijaviti policiji, gospođo, kad niste uspeli da ga vaspitate. Bio, da, i prijavljivan policiji, bio u policiji, ima problem sa zakonom, i radio krivična dela. Da vas pitam, jeste ga zaticali u stanjima kad ste niste mogli da mu ne pomognete, je li tako? Nisam vas razumela. Verovatno ste ga zaticali u stanju da niste mogli da odolite tome njegova molbi, je li tako? Nisam vas uopšte razumela, molim vas. Pretpostavljam ste ga zaticali u takvim stanjima teškim, kada vas je molio da lažete za njega, da niste mogli da odolite, pretpostavljam. Ne, to je bilo, da vam kažem, to je on nas tako primoravao da lažemo u trenutku kad smo mi kolima, recimo, krenuli u tu zdravstvenu ustanovu da on ide na kontrolu. Znate šta je radio? radio je, vi kažete sada nismo mi roditelji dobri, nemojte tako da govorite, samo mogu ovo da vam kažem. Ne do Bog nikome, da u kući ima narkomana. E onda, onaj ko to doživi, ja zaista nisam, ne bih sada da otkrivam gde sam radila, šta sam radila i kako, ali zaista ja nisam mogla da shvatim, ja sam mislila da je pola deteta mog tog. Pa to bi bilo ili onako kako ja kažem i kako se dogovorimo, ili ga neće biti. Ali je to ona narodna kao ne da vam zaista Bog da u kući imate narkomana, onda zaista ne znate šta da radite. I kako i kojim postupcima možete njega da naterate da uradi nešto možda još gore od onoga što radi. On je par puta pokušavao da iz kola, da otvori kola i da ispadne. Pa znate šta? Da je u takvoj situaciji pao, pa ja bi grižu savesti imala do kraja života. Ja zaista činim sve i upravo sam zvala da bih nešto doktorku iz Drajzerove zamolila. Imaju u režiji moj broj telefona. Da li je, kakva je mogućnost da se dođe, jedino što nismo išli u Drajzerovu. Jer smo zaista, evo ja rekla sam... Da, da. Hvala na pitanju. Vrlo jednostavno. Potreban je samo uput za ambulantan pregled kod nas i dobra volja. Ništa drugo. Samo dobra volja. I on ne mora da dođe, on može doći sam. On ne mora doći sa vama ako ne želi. Može doći sam, ali je potrebno da ima dobru volju da dođe. A to je najskuplje. Molim? To je najskuplje. Dobra volja. Da se dođe do nas. Da, dobra volja. Samo sam ovo zaboravila da kažem. On je sada na programu buprenorfinskog održavanja. Dobro. Međutim, on sada ne uzima heroin već 5-6 godina unazad, ali zato koristi tablete, sve moguće što njemu dođe do ruku, čak za neke tablete kad ja tu dođem do prazne one, kako se zove, one table i kad pročitam o čemu se radi i kad to proverim na internetu, neverovatno, to su neki antipsihotici i ne znam šta je već, to meša sa alkoholom, preko tog bupa, kako ga oni zovu popularno, preko tog bupa on puši i travu i onda kad dođe kući, ja ga bukvalno od vrata vidim kakav je. I još jedno sam htjela da pitam, on je sada dobio sudsku presudu sa kaznu zatvora od godinu dana. Za koje? Za šta? Evo šta, za krivično delo. Znači, nije, uradio je krivično delo krađe, dobio kaznu zatvora jer ima više krivičnih dela. Sada razmišljam i htela bih doktorku da pitam, upravo poenta mog javljanja je to, kako doći do doktorke i kakvu svrhu će imati zatvor na jednu takvu osobu koja je 20 godina i malo više možda u problemu sa svim mogućim opijatima i sa svim mogućim narkoticima. Znači šta, imamo vaš telefon, bolje da porazgovarate posle da... Imamo vaš telefon za kontakt. Reci. Klasičan primer roditelja i deteta, meni je drago što on živi još 45 godina. Klasičan primer kad je trebala majka da odradi posao zatvora, to je bilo pre 20 godina, kad je on imao 16-17 godina i kad je upao u prvi problem i u prvu krađu. Ona kaže da je otišao na fakultet. Vanja, pustite to. Znate koliko roditelja dođe kod nas, kad ih uhapsimo, samo ovaj put ga pustite, molim vas, neće se više ponoviti. Ja sednem i ispričam. Gospođo, nije tačno, ovo je sad uradio, budemo li ga pustili, uradit će posle toga 10 dana, ali... neće više biti ta prevencija kao što bi sad ovog momenta. Vi ste ga izvukli odavde, vi ćete ga izvući možda iz suda. Ništa mu ne pravite dobro. Ja ne kažem da je zatvor taj, gospođo, nemojte tako sad me sumničevo. Znači, zatvor nije institucija koja će nekog da izdaći. Ali je zatvor institucija koja ima zatvoren oblik lečenja pod znakom navoda da to lice ne može doći do droge. Pod znakom navoda. I u zatvoru dolazi droga. Čekajte, ali mi idemo sa pretpostavkom da godinu dana on neće doći u kontakt sa drogom. Znači, samo dajem ovu digresiju na gospođinu. Ja mislim da je gospođa mislila da li postoji mogućnost, pošto je težak narkoman, da ne ide u zatvor. Ja sam shvatio njenu majčinu brigu, ali ko... Pa čekaj, šta da radimo s njima sad? Ne, ali ja sam pretpostavljena da to želim da ospitam. Evo tri najjednostavnije priče. Prva priča, divan dečak iz divne porodice sa 16 godina dobije zatvor zbog minimalne doze marihuane. Izađe, Bože moj, kriminalac iz tog zatvora. Druga priča, ozbiljan zavisnik od heroina i kokaina, vođa jednih od klanova, ode u zatvor, izađe kao zdrav čovek i mnogo puta se sretnemo na ulici i on kaže, vi ste me izlečili, ja kažem, ne, sam si se izlečio, možda te zatvor izleči. I treća priča, jedan od jako ozbiljan zavisnik, u jako ozbiljnoj priči, dugogodišnji, heroinski, vrlo uticajan, ode u zatvor, ubiju ga u zatvoru. Znači, ja se izvinjavam, zatvor je za ljude, a zatvor je predviđen za svakoga ko dobije pravosudnu i izvršnu meru. Postoji mera obaveznog lečenja na slobodi, postoji mera obaveznog lečenja u zatvoru, postoji mera obaveznog lečenja u zatvorskim bolnicama. Država je ta koja određuje po sili zakona ko će gde biti. Da li je zatvor lekovit? Bojim se, posle ova tri slučaja, da ne mogu da vam dam odgovor na to pitanje. Da li je trebalo da ode sa 16 ili treba da ode sa 40? Nego o tome odluči zakonodavac. Da li je tačno da roditelji hoće da spasu decu od zatvora? Neki da, neki ne. Ja je znam isto tako kao i vi roditelji koji su u svoje deci podmetali određene situacije, prijavljivali ih policiji da bi završili u zatvoru. Neki jesu, neki nisu. Neki kažu danas da u kafiću ima više onih koji imaju nanogicu, pogotovo leti da se ona lepo vidi, nego što ima onih koji nemaju nanogicu. Mislim, što će reći da možda ne postoji dovoljan broj penalnih institucija ili smo otišli jedan korak više, pa sad imamo određene penalne mehanizme da kažnjavamo te ljude. Naravno. Prema tome čak i možda to i neki trend. Mislim, da država na neki način uštedi, a da na taj način zaštiti te ljude. Ti ljudi se leče kod nas. Znači, leče se ljudi sa takvim merama. Hoću da kažem da ne postoji za svakoga istovetno rešenje i da svaka osoba mora da bude sagledana kao da je ona prva, jedina i unikatna i da se mora probati sa različitim terapijskim programima, a ne sa jednim pa i taj ćemo da guramo do besvesti. Jer to je jedini način. Jedna moja pametna koleginica je rekla da za svaku ribu postoji udica ili mreža i da nikad ne znamo kojom ćemo udicom ili mrežom nekog uhvatiti. Hteo sam samo ovako, pa ćeš ti Miroljub komentirati, hteo sam, jedno vreme bila ne moda, nego bismo primorani da se ide da bi se izlečio, išlo se u Rusiju uglavnom, tako beše, pa su išli u London. Da li to sve može sad i kod nas da se uradi? Pa sve može ovde da se uradi, ali ljudi traže jer misli imaju ljudi da negdje dalje bolje. Ima tu ideje da čovjek se, kad ide negdje vanje na lečenje, da se skloni iz društva, ali on posle se vraća u to društvo. To je taj problem resocializacije, kako narkomana koji se prošao neki tretmane, kako ga vratiti u sredinu. I to je taj del koji nije može samo porodica da reši, koji je i društven. Miroljub, evo došli zaista do 2-3 minuta do kraja. Hteo sam da kako da poentiramo? Malo smo i neke roditelje koji su želeli zaštitu od nas, mi smo ih malo napali. Samo je ključna reč je odgovornost. Slažem se, apsolutno. Znači, šta je odgovornost? Ti dođeš u banku, uzmeš novac i nemaš da vratiš. Pošto nemaš da vratiš, 1000 dinara duga je 1 dan zatvora. Ti si preuzeo odgovornost da budeš roditelj. Pokazao si se neodgovoran, trebaš da budeš sankcionisan, prijatelj. Znači, da se ja u demokratskim, ali ne možemo mi to da uhodimo u demokratiji. Znači, ti roditelji treba da budu sankcionisani, ne ta deca. Jer vi ste nesposobni da brinete o svom detetu. Vi kažete mi ćemo da se ženimo. Zato postoji bračni ugovor prema starim zakonima koji nisu popularni, ko može se ženi, ko ne može. Danas može svako da se ženi i svako da bude na papiru roditelj, on u stvari nije roditelj. I onda slušamo ovakve priče gde roditelji iznose neke tužne priče. Pa čekaj, ko je odgovoran za to? Ti pričaš, ti koji si najodgovorniji, neko je drugi kriv što ti nemaš para da vratiš kredit. Pa ko je pozajmljivao taj kredit u banci? I sad treba da mi iskupljamo pare da vraćamo tvoj kredit. Ne, nego ti, prijatelju, treba da budeš sankcionisan jer nisi u stanju da brineš o sebi i da budeš u nekom karantinu, a ne da ti budeš roditelj i da uništavaš to jadno dete i da dolaziš kod Bore, da ga moliš, Boro, molim te, samo ovaj put ga pusti, više nikada on to neće da radi i zakopaš svoje dete sve do njega. Imamo, došli do samog kraja. Boro, imamo minut zaista do kraja. Prvo, svi dobiti jedan divan poklon. Hvala vam što ste bili u ovoj emisiji i što sam čuo mnogo pametnih stvari. Ja ne znam, neki roditeljima će biti teško što ste javili pa smo ih malo i napali. Neki zaslužuju, vjerojatno, neki ne. Ali, Boro, treba li se plašiti ovog talasa koji očekujemo, kako je rekla Katarina, veštačkih droga? Pa, one su već došle u Beograd. Ali, kaže, ali najgore tek... Mi ćemo samo da se uplašimo zato što će biti tsunami. Da se mi uplašimo tsunamija, inače talasi... Šta možda urade država? 30 sekundi. Rekao sam, prevencija je osnova. Opet smo mi otišli sa roditeljima, ušli smo u njihov sistem roditelja od uživalaca droga. Prevencija je osnov. Kad dođe do situacije, kao što roditelji pričaju, doći ćemo do sukoba i ja i doktorka, jer ona ima svoje... Ne, mišljenja, sukoba mišljenja. Jedno mišljenje, ja imam drugo mišljenje. Prevencija je sjajna stvar. Samo prevencija. I opet tvrdim da je prevencija najskuplja, ljudi. Mislim da je ova emisija... U pravom smislu reči prevencija. Smatram da je ova emisija neka vrsta prevencija. Evo, poštovani gledaoci, hvala vam što ste bili uz nas sutra. Isto vreme emisija posle ručka. Doviđenja i prijatno. Ovo poklon svakom gostu.